fia ia Yehova o ia o le papa o lo tato o lo tanga e whaava vaulava ia tato o atu i ona luma ma le vinga ia tato avatu i le atua mamalu o vavenga ia tau atu ia i folela lo langi uma i le atua o atu maua ngongoro mai le sami mala au ia tau fai pati le atua e sili sili mapaia o ilona ao o mea loloto mata uti alona poto o le sami loloto mao o le langi solo mata matangi e fa se imana va mai ole ola o ile atua ia i folela lola mi uma ile atua o atu maunga ngongoro mai le sami mala au ia tau fai pati e whapupulaina e iova o e wa tau aso e whatutu saoina o e ua whanonu e alofa o ia malea mi o tonu ia i folela lola mi uma i le atua o atu maunga ngongolo mai le sami mala au ia tau fai pati ia i folela lola mi uma i le atua o atu maunga ngongolo mai le sami mala au ia tau fai pati ngongolo mai le sami mala au ia tau fai pati
matangofi Oloko pepe semai angelu Oletonga la au Ilelangi Olo ofa atali mai Semalie Momoliai o Lotina Malaga tu oia Tu uana o mato O inga tau safia Efa angalo ngata Fai ia ilangi mai se pese malie Ai sei ma pepe se fatasi mai lalo nei Sina O misia langa o ele nei o langi Ia ukuka manongi Mau maspopo half moon pai Hasi kongi ka iami Ila ungangu pangu pangu I se tama ko se teine ofisa Pe ata o ia pia Tina Pa ai ifo si o tamale na ua malanga atufo E tenua o ile tungala au manongi le langi E fa atali mai ai lo utai Fai mai o le lani E matangofi O loko pepe se mai angelu O le tonga la au Ilelangi O lo ofa atali mai Se malie Momoliai o Lotina Se malie Momoliai
tamai Yesu le tamai mamoe Anganga pa ia lo fa amoe moe E fa atonu oe Io uala uma Olo walo fa tamaya O mai o lei unga Ya safanga tumato io uluma Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma ua iai O lau a fio le tupu o tupu O le atu e sili sili lava oe Le tamale alo male anganga Bahia e matatia oe Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma ua iai O lau a fio le tupu o tupu O le atu e sili sili lava oe It's a male alo male anganga Bahia e matatia oe Tali tali no uanganga fa moe moe au afionga fa foisi mai malosi e au au nai o me sai o
sa mai olo lava ola ya mawai ole sa olo tonga awe ole langi o ai wa fia ilo na matsala si
Sina ya Palota, ya, Manuia tu se. Ya tanto amatale. Palo patang ya tu desi. Ayah lagi mai, palo lama pakai. Ole atua
o se tina fo i le whana bele. Le ngata i leo, i o sena bele i le roto le tamai i a sena fulawa, i a mene le mai le tua i le ginja. Wala watu ma le wha waru, si o tanto tutu lai whatasi, se i wha o whale mai ona sai le nia fiafu, tanto amatai, hallelujah. O le atua, o lo tātou maluia, ma lo tātou malos. E whai o ia ma whesoasoani sili puapuanga. O le mea lea tātou te le whewhewe ai. Pea whali le wina le lalolangi. Ma lulu ina maunga i to tonu o le sami. E ata lili ma sausau ona sua sami. Ma whanga tete ina ai maunga i lona mawalunga. O le vai tafe, whawhiawhia i ona mga vai i le aai o le atua. O le mea paia, ie awhio anga o siri ese. Rojo tonu i le atua, e le whanga e tia la vaia, e fsosani le atua i ateia, le vabe au. Wa vavau no wese, wa whanga e tia malo, wa tulei mai foi lona si ufafonga, o na liu suava ia i lea o le lalolangi. O le atua ia kopo, e tātou olo mawalunga ia. O le nofo le mea Lilo, lo ia le siri ese, mau oi e Paolo, o le ona le malo si umalava. O te whape atu ia Iova, o lo malu o ia, ma lo olo. Lo atua o te whatuatua iai, wai polo i atu ia, iana angelu, ia te oe, e tausie te ia te oe, i au walauma. Lātou te ave ia te oe, i o lātou lima, nei tu ia lau vae i se ma. Nā te leo ina lona lafu e pei o le leo mamoe, nā te sapai a tamai mamoe o na lima. Ma tau ave i lātou i lona lama whata. Na tai while mui mamoe ua whanau. Wai le tūlafo ina whawawau e le li. Wai ui lava ina whati ngā mai o ia. E toi alofa muti vale mai lava o ia. Walo mātou ngā masangia. Male vave mawai. E tupu mai ai mātou le manuia mamawhai matua. Sili ese lava male whawawau. Lo mātou le mana natu i mea ua le vaia. A o mea e le vaia. Wa mea ua vaia e ngata maia. O te roto ina iau tau iloa, le usoe, le mataupu o e mamoe. Ina ne iau tau whānoa noa, peonisi e le aisola tau whā moe. Wa pai tātou te talitonu wa maliu Yesu matoe tu mai. Whāpea fōi o na au maia le atua whātasi maia. Ue mamoe o na o Yesu. Ato te whai atu fōi le nei mea ia te o tau i a whionga le li. Oi lātou o e ola matutoe. A whionga i le li. Lau sunga taitai o sauninga le nei a whiafa. O leo wa tau nu mai le sao le tātou tina i a Palota.
Manuia mai le atua le tātou sauninga le nei po. Pāwhitai. Saya tu le soa fa fenaina Pastor Charlie mo le fa whaleina o sai le nia kia tila me le tu fatasi wa au abatu se tau na pati ia ia tu le nia kia hallelujah leva pa whakaro na lala mai le namo whaatai ina tu le nia manoa wo pele mamae lo tātou tina nei su mai matala mai au o atu le nia manoa ia tu Io le maftanga tina, e le ngata I leo wo mai masangi pa ia aina na rua, tala mai au. Sivala ia masisio nima, pese fia ia na vinga, le faa la tanga ua ia amai, faa feta Yesu. Pese mafa ane down pero silly ese le mana mea oi tu mau pea oi la pele Patai lo tu wolofa whailoa o le tātou tina e maiso le uso ia tautou ia keriso I ia le li hallelujah ia Yesu whaatasi mai ia tanti mai se mai lausina e matano fiela tō whaolaina Ia inisio tutoi, a whangansolo mai pēr, a moli, le amtaina le tātou sauninga I le nea fiak. Praise the Lord. Ia le tua le nia fiafi. A leo Sofia le mangnua na le whaungangana. Te mua I tāle pola I vau ma utala le ngangana. O wale mamanu mo le pa ia le wa fia o le whale o le atua. Nei lape se tāla o na vea ma le tonu o lo nei tangata. A whai fo I sana. E o se tua longo o se moi se oso. No manatu lea. Ta wai no fata lofa. O folo fatu le suafa o tanto ni faolo Yesu Cristo. Ta lofa le tamao na matua o fale. Ta sunga le toina pusea, ma le fale tua. Matua fale nganga o tanto tua fine nei. Ya pao.
Le uso foi a se tina sa pele le tama ploto fa na seina fo lava ma fa pele. So mai lau whainga ruenga pa ia le tua, iona tūlanga tofi, le mamalo le ka le sia I papakura nei, iona tūlanga wharupe. Le pa ia ainga na lua, o pe le mamamae no tātou tina ia Palota, uma whaio no tātou mafuta, le nei sauninga whale ainga, tā lofa lava. Ta le tuamu le tau sufia, le ana se ate, o le whetu ta whaitoa. Pe toi tau whaole le ina le toenga o le maamba se ia lafu ia, tau lau mea. Le anga o ngā roe mo mana ia le silsilese. Salu ia e so I fua mo le olo lana whanau. Ui no whape hantu o maia. Maia se tātou bili foe, e whaino e sa a wan ma tua le. A wan le tua, o le tupu a tupu ma le li o li. O le te tau ia le viinga, o le te tau ia le whamanu. Tau ono tātou whamana tuina whaatasi mai e le nea fiafi. A te tau ranga pāti pati e vi ai le tua. Hallelujah. Hallelujah. Na iupu mai le fianga pa ia le tua. O le mea malona tau sanga I mea uma. Ma ona lava poi mea uma lava I lalo le langi. Ona poi whanau mai ai. Ma ona poi oti ai. Ona poi to to ai. Ma ona poi ni ai le mea na toina. Ua whaia ia o mea malava I mata mo fia I lo lātou lava tau sanga. Tuina whaia ia le manatu le lalo langi o lātou roto. Ai le mai loa le tangata I ngā ruenga ua whaia I le atua. Mai le amatanga I o le ngata anga. O le nei, e manatua le na whaia oi I ona pōlo tau le lea. A le io mai le aso le anga. A le io mai foi le tau sanga I te whapea ai. O le ai so fia fia ia. O ili mai au whonga I le nia fia fia. Whanonga mai lo wao tātou whala talata I le atu. Lo mātou ta mai o le langi. Le atua I te tau I ai le whanetanga o umalama. Le alefa ma le o meka o le amatanga ma le ngata anga o le mua ma le muni muni. O le na iai pe lava, e o mai lava I le taimile nei. E whaababau lava. A si whora whanau I ne fiafi. E o I lava o le bala au pa ia lau fio. Ai mātou te au whatasi ma lau fio ma pa ia. Le manato le tamaya tā vita. E le eto e sau o ia. Au mātou te oae le mea o iai o ia. Mātou te talitongu I le fiafi le nei ala ngona I le kerisiano. Ua whanau whauina lona taimi. Ma le wala au ala ua fio. Ona o mātou o mai le viinga ma le whawhitai I ate oi. Mātou si o mātou lima ma o mātou tāpo I atu. A wā oe te tusia me uma. Te sila fia lo mātou amatanga I o le ngatanga. E te whai lo mātou taimi mo mātou waso. E tusa ma lo lava fina halo. A manuia mai le fiafi le nei tama. O I lava se tasi o iai whanono anga tama. E sapa se tasi o iai mawhatianga ti ngā o le taimi le nei. A vea la mātou viinga, a vea se pese mātou te langina. Ai le ngata I leo a fionga o laula wina I le nei a fiafi. Whai ma wha whananga o wha mai senga. Ngā lua ifolo a nganga pa ia. Whai pa ifo, pa iane, pa iatu. Le ngata I leo nei a inga o le ma whai ono mātou mafuta. Ai tau ma lele o taki mai ala. Ono le nau e fia o mai. Au o le ma whai ono le nei vai tau tama. A manuia mai le tapo inga lau whana. Oh, hallelujah. Hallelujah. A watu ma le whaano alo le tātou wa inga tātou tutu lai whatasi. Ta wa inga ia te oe ono keriso lea. Tasi ta ua ono rona suafa. Hallelujah. O langi ina le au whai pese se pese tātou pe pese whatasi ai. Ta poa ia tu lo roto a watu le vi inga ia te i. Oh, hallelujah. Hallelujah. See
one more song. Just as the best of the Manuia joy. La laba le mama. My fatia na just living to God. Cast your burden unto him. God told my fatia my yate. Hallelujah. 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 To know
whāwau le polo kalame ma la watu ma le whālalo ia na wau na ia tau o le talo le nei fiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. o tātou hiso o tālo I le tua. I owa au e lo mātua tua, e le ai lawa se tasi e tūsa ma o e lo mātua tua. O mātua uru whale le nei e fiafi, se I momoli le whamanu ma le whanetanga I a te o e lo mātua tua. Mātua te whaatai tele I lawa fio, wa le lawa se me tasi e mwhai o mātua tangata, pe ale tūsa ai le fuawhanga le tangata ma lau lawa fio lo mātua tua. Ale vi inga ma le whamanu le nei e fiafi, ina o mwhai na toi ta la pui o lo malu malu. Mwha ulu whale lau whanau, a wala mātou tāpua inga I le nei a fiafi lo mātou tua. E moli le whaatai ma le whamalo, wa lea wa ulu whale lau au whainga renga te tofi, au na fola mo lātou whaletua malo lo, ai maise o au ma o lātou whaletua, whamalo whaatai lo mātou tua I lo wanga lelei ma lau alofa mai. Mātou te whaatai lau a fio, ina ua whapena fo na ulu whale lau e kalesia, a fua mai lava I maunga te tele se I o I maunga iti, ta māmati nā mātua le kalesia se I o lava I se pepe fau hoto a whanau mai. Fo I le vi inga ma le whamanu le tua I a te oelo mātou mtai. E le ngātai lea, ai mātou te whaatai tele lau a fio, ina ua mwhai ana mātou whelo ai fia le nei a fiafi. Manisi o wō mai mātou te masani, o paolo ma ngafa sili langi, wāwhio mai matala mai au e moli mai o lātu o lo whaanga. A wā se tasi o whanau, se tua whawhine, se uso, ua e wala au wina lo mātou matai. Whaafitai tele lo mātou tua. Mātou te whaafitai foi ua wea nei awa noa, mātou te whelua ai manisi o mātou ainga ngalua lo mātou tua. E moli mau whatasi le nei a fiafi, le anga le lei ma le alofa, I se tasi o whanau, ua wala wina, e lau a fio lo mātou mtai. Le tua lo mātou tamā. O le vi inga ma le whaafitai tele I lau a fio, ua le uma le ano no ai o mele le ua e whaia ma e saunia mo I mātou lo mātou tua. I le lava mātou upu ma mātou ngangana e whaamatala I nai mea uma lo mātou matai. A la mātou whaafitai siri le li le nei a fiafi, Yesu Keriso le li ma le whaola, o ia lava na ofo ina le soifua ma le ola, se ia ma ngalo ai o mātou tangata lo mātou matai. Le li e whaafitai tele I lau a fio, wa le mutai le nei le ano na ai o mea ua e whaia, a ua whape foi ona e whaai le soifua ma le ola o lo walawa lo pele to tasi lo ma. Ia le li e lo mātou tua, pangala wale ala mātou o fia upu mangangana ua mātou ngangana ina le nei fiafi. Ai le mwhai o na lilo o mātou tangata I lau sila whanga lo mātou atua. Wao I mātou lawa o tangata e se mato I lalo popo I lumo o lawa fia lo mātou atua. Lala le mātou te whaamau lalo I a te oi le nei fiafi whaamole mole lo mātou atua. Whaamangalo mai o mātou tangata. Whaamangalo lau au whaingalanga te tofi mo lātou whaletua. O lātou sunga ia o ma whaletua. Ai maise o le lo le nei tāpua inga. E a fua mai lava I e mātua. Te I o lava I nai a mātou whanuiti. O ani o mātou whale tonu. O ani te ua mātou whai e lumo o lau sila whanga. Whaamole mole lo mātou tamā. Mātou atu le to I le sātau lo Yesu. E ma ngalo ai o mātou tangata. A le nei lawa fiafi le li e. Ia le posta lilo I lau sila whanga lo mātou poto mai le nei a fiafi. O la mātou tāpua inga, e mātou te tuina atua I lau a fio, se tasi o whanau, se tasi o uso, ai maise o le whaletua I a Palota lo mātou mtai.
ua e wala wina lo na ola lo mātou matai. Ele me whai ona mātou whakaloina winga masani ai maiti o mātanga i te tonu a inga lo mātou matai. Leli ie, le me whai lawa na mātou awe sea tū maanga masani i te tonu a mātou ai. Mātanga masani wa mātou mafuta i le aso ma le aso lo mātou tama. Leli ie, mātou te tonu e leiloa ni taimi e me whai e ona whaangalo ina i o mātou loto lo mātou tama. Ai mai se o la o au na o le sala mafuta lo mātou matai. Ai tainano le nofo alo, le li ie lo mātou tua mātou talo. Ia pa iane au wha mawhana whananga ia te ia male whanau. Pa i folo le wha mai senga oe lo mātou matai. Ina ia mwhai ona tawhi e sea. Wha anonoanga mala ngono lo wha penao na wha alongo ina pea. Ai ia maua le mawhana whana mai a te oe lo mātou matai. Mātou te talo fo i lawa fio. Ia e le mwhai fo na au no ina mawhtanga i te tonu o e kalesia lo mātou matai. Le mwhai fo na lātou whakalo ina lātou mawhtanga peo na iai lo mātou matai. A le nganga lawa le tāsi e peo na mātou wala au lawa fio. Pa iane pa i fo au mawhana whana i o lātou loto. Tāwhi e seina ia langona mai e manatu. A ia te patau la i lawa fio. O e lawa o le atua e te aiti ngā ma whainga tālo mātou matai. Ia le lio la mātou te tālo le nei a fiafi. A lofangia le nei a fiafi ma fuafuanga ma wha mai mwenga. O ai fo i se o le atu e fola se upu a wale nei aso ma lofi na ngalpa ia. Le ia mana le upu le nei aso. Ma ia wha penao na wha matala loto le manga lilo o e lo mātou matai. I le li ielo mātou atua mafuta mai lawa fio mo la mātou tapo inga le nei aso. Se taimi se itu la la mātou tau mawai. Ia maua lunga pea le vi inga mo oelo mātou matai. O mātou toi manatu le li ia e lofangia. La se aso ma se taimi o fua lo mātou atua. E whapena na mātou tau mawai atua isi o mātou tina. E maiso se tua whina. Le li ia mamori atu iai so mātou wola ma so mātou malos. Mātou maua mane toa whimarie. A le vi inga e ao lava na maua lunga mo oelo mātou matai. Le lio mātou te talo ia le li ele ni a fiafi. Pātasi ma le telo te talo ni luma i o mātou loto. Pule oelo mātou atua. Aua lawa ni whai o mātou loto. E lawa le suafo o Iesu le li ima lo mātou whaola. Wa ole ma wala awa tuai. Amen. Hallelujah. E tau tu whaitasi o awatu si taulanga pati o ia le tua le nei e piapi. A tai le tamā mo le te talo. Tātu o mai le folofolaina, le whaitawina, le whiong whauwina le tua. Mai le whiangainga tuai, le a whaitawina. Nā ia Palota sapani tui whiti, le whiangainga fau. Whale tua i antauline, Marcelino. A Manuia le tua i lau whaafonga le nei e fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Whaafonga maia, e le whaitauina le awhionga paia le atua le nei awhiapi. Tatu tusi whaitau. O le amau mai lea i le whiangainga tuai. Iopolo na mata upa ispul ma lima. Whai upa ispul ma wha. Se ia pangata ma ispul ma lima. Iopolo na mata upa ispul ma wha. Whai upa ispul ma wha. Se ia pangata ma ispul ma lima. Wha peoro na whaitauina. Whai oti le tangata. E toe ola ea mai o ia. O te whatatali atu i aso uma. O le taua o tō whia ia. Se ia o ina suia wa. Ia ewa lau mai. O na o tali atu ai lea i ate oi. Ia e whina ngalo alofa i le ngaluenga au. Manuia mai le atua. Le whaitau wina la na whionga pa ia nei a fiafi. Soafa Iesu. Amen.
O le tusi filifilia ua tatou whaalongolongo iai mai le whiangaiga fou. O le tusi evangelia Ioane. Evangelia Ioane o mta upo sifuru ma le tasi. O le a whaitauina whai upo e lua sifuru ma le tasi. Se ia whaangata mai le whai upo e lua sifuru ma le fitu. Ona whaapea mai lea o maareta ia Yesu. Lea li ie. Ana e i nei. Po ua le oti lo uangani. Ai wila vai lea. Ua o iloa. O mea o mai te whaatonga atu ai i atua. Ua ina mai e le atua i ate. Ua whetala i atu Yesu i ate ia. E toi tu mai lo tuangani. Whai mai maareta i ate ia. Ua o iloa e toi tu mai lava ia i le toi tu i le aso ngā taanga. Whetala i atu Yesu i ate ia. Wa unei, o le ola, toi tu ma le ola. O le whaatua mai ia te au. E ui lava ina oti. Ai ola lava ia. O tangata ola uma o e whaatua mai ia te au. E le oti lava e o i le whaavavau. Po ua e tari tonu mai e i le nā mea. O na whaapea mai lea o ia ia te ia. I oe, lea li ie, ua o tari tonu lava. O oe le keriso le alo le atua. O le maliu mai i le lalolangi. Whaamanuia le atua, e ala le tātou whaitau, ma whaalongolongo ia nā fia upa ia, ma ia tū mau ia te ia vi inga e whaavavau. Amene. Aftai, no fionga whaitua, ia misa foile, ene ia Palota, le whaitauina le fionga ia le atua. Na mona le nga aftai le nei fiafi. O le tūna i le whaletua i le upu. E lona whapele au mai. E se le lei o le atua. E ime ngata i le iloa o le tūnata. E te tala i le atua le whaitutu. Nono le nga whaftai le nei fiafi. Tua whine vaiane, le whionga le whatua, sunga le whawhengainga. Tā pena loloto le nei fiafi, tātou ainga. E uwha peo tuli le taimi le ai, o le tātou sauninga whale o te wholo le porkalame. Te ua usolia o nā vele me fue e au le whana. Ai whaftai le atua o le taimi, mo le upu whauina le atua. Tā pena loloto le nei fiafi, tātou whaalo alo, tātou tutu lai whatasi. Hallelujah, au langina le chorus lea. Ala tuai ma le whaalo alo i le whionga le wharitua. Salina, nafu ala i malo. Ia, mo le lau ngaina o lana upu whauina i le nei fiafi. Oh, hallelujah. Tua tolo roto ia te ia. Yes, Lord.
ia senga wa'au ai me se po'i tō pāletua. Ia, ai me se po'i le whaia mare malu se o tatou mātanga i lalo i po le nei mani. E whapitoa na whata lofa se o ta māpele. Pia lava o te anu iai a mo ne mapuke kiu. Whaatai le atua toi maua nei mātanga mātanga pie. Ona o le uso e pele i o matoroso. Ai tatele i ola le upu whaawinga le atua. O te mana au mai whaaloano na i o uso ia. Su mai se i uso tato pese. Tau te alo le whaai se tato uso sa pele. Amen. I malawatu na i o uso lepa, momo, soa, linga, su mai. Te uso tato pese au le whaai se tato uso.
Macho te pande ne lo sua kama malu no macho te mai. Te mawa macho mai se tasi pa enga le sauninga. O ala le la upu pa uinga lo macho tua. O te talo lo mana lo macho te mai. Ia pa pena no pa o mai lo mea fainga wenga lo macho tua. A ia fa pena o na vacho la o fio se upu la o fanau. Ia aveo se ele ia pa o le fatu. Ia tupu mau ngā mo oe. E le o toi au ngā i le usolo mātou atua. A ia whapena o nā o ngā ia te i mātou. Ia whapena na tāpena pena i le mātou sāwalinga lo mātou atua. Tā loe lau fio ta mā. A masaina e lau fio ta whauina e lau fio. Pa fo ia tu pelo vi inga ono o Yesu. Amene. Ma amene. Ia vi ia le atua. Mo le atu la whātai tele, na ia uso, pele, se o tuanga ni pele, ai mai se pa ia, a inga na lua, o no le awanoa o mawhai na whaatanga lo nei tangata, tu watu i tua nei le pule la e whaasino si o mātou ta mā pele, o loo sa alala mai i, ia mele au e no whātai atu si o mātou a inga. A whaila i ai lau tu si pa ia i nā, so e mai lau tusi whātasi māu le mua te Salonia lona mta upo whā. Mua le ta Salonia lona mta upo whā. A lona whai upo suma tolu se ia o le skulu malvalu. Mua le te Salonia a lona mta upo whā. Whai upo suma le tolu. Se ia o le sfulu malevalu. A whai o maua lau tusi o na alanga mai lea amene. Vi ia lea li. Kai lava lau sunga tula. Tato whai tau whaatasi mai ai i ia. O te loto na ia o tau i loa, le au soe. Tātou e ola, toi se ia whio mai leli. Tātou te le mua e o moi. O wae kio i fo mai le langi. Angi leo li lava. Ma le alanga, ma le leo le ange sili. Ma le pua le atua. Lua mo foi o na tautu mai o e ua oti o ia keriso. O na whāpua se i lea o na ave ina e o tātou o e ola matoi. Whātasi mai lātou i au. Ina ia whetai ia mai le ali i le vāni munimu. Tātou whātasi pēa lava lea ma le ali. O le nei, ia o tau pe whamawhana whanai. Via le ali. A whai se manatu au tū mo i tā ua le nei afi afi. O na whaapea lea. Ta pena lau malanga. Ameni. Ta pena lau malanga. Amen. E le toa ngā si o mato uso upu. Ta whionga pa ia le atua. Ai au ngā ia te oe maa. O e ola. Amen. Praise God. Whamela apostolo Paulo i le ekalesia i te Salonia. O te lote na ia o tau iloa. Amen. Ia awana i ai se isi e whaanoa noa i taimi whapenei. Amene. Whamea. O
o lo fa moe. Amen. Te lo e lo fa moe ona tua atu lo ia man malo. Amen. Ai se ame te man malo ai. On sai. Ai te oele on sai pua ngā. E te manu malo. Ama kuase lau pasenge lo mauti noa. Lea lo mauti noa. Le ola e whaavau. O lo wha moe lea. Lo wha moe lea. Le ola e whaavau. Wa uma ta pena le malanga si o matua uso. Amene. Wa uma le ta pena. A ta pena lau malanga. Pea le ta pena lau malanga no sauai. O lea mea. O lea mea. O lea mea. O lea mea tonu. Awange misi se mea. Ai o le ta pena leo te fia tala noa ia te oe. Ta pena whaaleanganga. Whawheona ta pena whaaleanganga. Amene. Ai latu iau se vai se tu lou palpalai fufulu. Wai se le mana e palpalaso se vai. Se lo e whapena le anganga lo te fia momoli atu ia te oe. Ai e so whaale tonu malo uso. Whamama. Ina ia ta pena i lau malanga. Ai e se whaale tonu i lau whanau. Whamama. Ia ta pena le lei lau malanga. E le ngata foi le post. Ai lava se tatu o lo ia se whaale tonu. Le au ngani o whai launga le nea fiafi. Ia whamama. Au walo tatu ia i ta penanga o tatu malanga. Amene. Ona whai mai e le au wā a whai tatu te tali tonu wa maliu Yesu. O te iloa lai lava kersiano le tai tonu na maliu Yesu. Amene. Na maliu Yesu i le tino. A ina ua toi tū mai o ia. Toi tū mai ua liu tino na ia. Le tū whaaleanganga. Le tū whaaleanganga ua liu tino le atua. Le Yesu. A ina maliu o ia le tino. A ina ua toi tū mai o ia. O le tua lo. Sawa lai lalo wha mai mātou te whai atu whai le nei mea. E mua whai ona toi tu mai o e ua oti. E le mua la tātou. E mua la vaenga ia. Ala whai mai. E le mawhai ona e alu atu i lok tamā. Pe a e leo i mai a tia. Lale uinga. Tolu lava skepon whaina e whaia. Mua talia Yesu e vea mali i whao. Lua papsonga le vai. Tolu, papsonga le ngang pa ia. Amene. O i e tā pena e le tā whainga malanga. Amen. Praise God. Na whai mai lea o na ave na e lea o e ola mātu toi. O ai, tā ua. O na ave na e lea o i tā ua o e ola mātu toi. Whamela apostolo Paulo i le ekalesia o Roma. Tolu lava oti na e tala noa el apostolo Paulo ina. Oti mua, oti lo tino, fo i le anganga e whaatali i le taimi o le whaamasinonga. Oti e lua, oti lo tino, toi oti lo anganga. Amen. Ma le oti muli, oti le angasala. Amen. Praise God. Manatu le atua, e whaile tu la fono ma tu inatu ia mose lunga le maunga sinai. Ina ia sao ai lana whanau o Israel. Ai pe tai ane na watu tu la fono ai leo stai lava le whanaunga Israel. O le telo tu la fono. O le telo fo inau i sori. O tu la fono lo whataatia mai ai le angsala. Au e te ngau. Au e te mulua. Au e te moli maupelo le lua te tuau. Amen. Ai whai mai o ane i le whaalinga i le moto pātamo. O e loto vai. O e whasi o tangata. O e mulilua. O e i fotupua. O lea. O le oti whaalua lea. Amen. Praise God. Leise se fia whaia ngā mea langa leta te loa le oti whaalua. Oti le tino. Toi oti le anganga. Amen. Ai whai mai ia le apostolo Paulo ia Roma. E kalesia Roma. Roma le na ave le tusia. Apostolo Paulo ai le o iai. Ave mua le tusia e ka penga mai ai le nuu ai le latu te malo Paulo. Amen. Tala noa Paulo ia whapena na oti le angsala.
La le winga. Amen. Ma vai ese mai. A ese mai le ang sala I oti le ang sala I nu o Israelu po le au Iutaia. Amene. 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 E le whanau no tatou. Ia tatou I loa lo tatou wha moe moe. O le ola I wha vau. Lea wo uma na saunia I lea tua mo oi ma. Ma I whai mai. Na awe whanau a Keristo e alua I mea lea. Dau ngani whai la unga. Ia wha pena na tatou ta pena tatou malanga. Ta pena wha lea nganga. O lo wha tali mai lea tua mo oi ma. Pei au nao whai atu. O le oti fia tala noa iai. Oti na o le tino. Ai fo I lea nganga I wha tali. Taime wha msinonga lea tua. A o le taime fia o mai le Yesua si tia na whanau. Le toi fo I mai lea o lea nganga. Ma toi wha tuina. He o mo moi. O lo moe la si o matouso. Whale tino o le oti. Ai whale anganga o lo moe o ia ma malolo. Malolo le uso. Ma le tele o ana ngaluenga na whai. Ti munga, la ina, sou le vasa, matangi, o ngā lue lava le nei uso. Aia, leo wa wha manawa I le atua na ngaluenga. Wa tāle taime o ia. Wa tāle taime manawa ai. Malolo ai. Ma wha atari atu I lona matai. Amen. Praise God. Pa mai leo tie, whea o iai lo tui. Le tuunga maue, o whea o iai lo manu malo. Se I whaisina o whamatalanga. Ma maftanga ma si o uso. O lau tau tinonga lava lea. Ta masani fo I mea whaapea. I le mana o mia lava le Mai le si whai whea au. So es tai mea whai ese maliu. Mana o mia lava le short and sweet. Amen. Praise God. O au o le wii a o mātua. Asos fulma le valu o Januari. Afe iwa se lau valu fulma le valu. O le aso lea na mato mai e mo o mātua. Na amata il mama tanga masi o uso lea. Masi ona to o lua se ngafo. Mama tanga ma le uso e le tai whaapea e ita ia te au pia o le whaise me tono le mato ainga. A alu whainga luenga e sau e sa tau atu e whaife au. A o le whaise mea le tai whai mestala e te au. Ai una wa tau atu le malio se uso. Wa toi rewind mai lava mea mai amatanga. Le mama tanga me se uso. Tai mina matu o mai, whaftai, sunga ia sula, ai whatua ia lau ula. Sunga whawhenga inga malo, whatua ia whaleo. Mai se whaile sunga ia tamausu, tau si amalia. Pei o la tō wia, sa matu o mai o mafuta ma le uso lea. Ai pei ta iane, wa malanga le uso, ai tia I tatou. O se uso e whaangalunga tāia I mātou. Ai mai se lo tangata wa pei o au sa tele mamaftanga ma se uso, ma se onu to o lua ma se anwhana. E whai whaatasi lava mātou ma ta maitia. A o ngā le whai a whaaleia ulo uso wa o kengia e se o tina se uso. Ai whaftai le atua, wa laki o kengia e se o tina. Wale le ye le whainga o au ilo uso lea. To se mea lawe alo I loa si teine, a le mai se mea te au, I o pulou fo I le mato tina si teine. Al mea la lea, whai whaatasi lawa mato se uso. O te mai ta I anga na ta e, whaangalunga tao ngā winga. O se tangata fo I mga o e whinau whai se mea le lei. O se tangata fo I ale whai se mea
waika. O ngai mana e fai se mele lei. Mea na no tala noa la vaenga ale pa fatu ia tatou loa le tatou usa mana e fai mele lei. Ia tatou fai a mele lei mo ia le aso nei. Amen. Praise God. Fa mai le ta upu fa malosi le nei afi. Ta pena la umalanga. Ta pena la umalanga. O lo iai le tatou fa moe pe ona apa ai mele apostolo Paulo e kalesia i Tesalonia. Le fa moe. Le alo fa moe. Le ai lava se mea tatou te fa moe ai. Tasi lava le mea tatou te fa moe ai. O le ola e fa vau o mana saunia le atua mo o e ma. O e wata ua o le whanau le atua. Amen. Ia fa manuia mai le atua le nei afi. Manu tatou taimi. O na le tele fo e tatou mo le mau. Ta mau fa i wina ia la upu le nei afi. A o man matou fa ia se mea na matou fa apea lea. Fo ia tu pea lo vi inga lo matou ta ma e tu mau le fa tau va o le tangata. Talo e lau fia tama, ia lau wha ama whananga i ainga na lua e maise tama ma le whanau no mātou atua. Talo e lau fia whaatasi mai oia i mātou neise ia o le whaavavau lava. Amene ma amene. Ia tu ina atu. Praise the Lord. Ana i liwe o tafa e whaile sele mātango fio le upo le atu. Simple. Whai tala al whatuana nei. Man, short and sweet. Ratu lolo to ina sa vai. Piwa kau mafau fau wole le whasa mo le upo le. Simple and sweet and straightforward. Fiu ko inga kau mafau fau le ka ungo le upo muli mai. Simple and sweet and to sao. Amen. Tu sa ore. Te lo po feo i ai le ne fia fi le savalinga. Ale manino yo le fe au wina mai la na wauna le ne fia fi. Ta penna le malanga. Amen. Ta penna le malanga. Children, how are you? Praise the Lord. O fai lau tala le matou mafutanga te talo. We can't hear what you're listening to. Ele mawhai ona mātou langona ina mātou mātua mea nai tau te whalongolongo ai. Ele mawhai mātou mātua ona mātou iloa mea nai tau te mata ai. Mana ia le whiau le ne whiafi. Ao le whiau tua lalo fo i toi whawhangu ai mātua. A ngā sa ili se ka le sia mua oe mau. Tono le ainga. Toi waifo. Ta mātina vai le whanau. Ta pena le malanga. Langa ele to ina na mao ta masina te atu nei mao e te ulu maliu. Ma wai foi wala mai fai te au. Wai tale to ina o le tapa ina sana ipu. Wa wala au e le tangata na tai le sauninga isi le malu. Vai ane le suafa. Au le ta ua lona le malu. Fali i mo le to ina. Inu lo mo le to ina tau le ua. O le mau tupu. Sau ropa ui whafore whalele na whai ele sauni. Malama ele ta hao wheatu lo matua ta hao le lotu. O i tamalo lo, wala wile lo matua o le na whai nei le po. E mariko i kia le lo. Nana tasi au le stepu i whafo mai o le whale. Vai ane le sauni nga pa ua ta hao le leilo na ulu le stepu. Alua ia whapena. Ele leia le o mai o le tei. Au e ta pena. Amen. Awai ke aluika. Awai ke alu le loto fa mangalo. Le ole anga I mai mo li mau le ne fiafi pa ia o tatu wainga. Ia, le wa sa no for tua. Jump to you ona o sa ninga fa le ainga. Pule lava o tau. Ai sa ori kala si o ko mai masenga fai. Chef au nga ko ma fo fa. Hallelujah. Ta diere wainga le la ngai lo le la wainga ia ko ma. E kusa e mua ka longo me wera kai me la ka pe ai se au fai pe ai se ulu po ame la vai manga oi ko I el matu tua oi fa ka longo ko inga poran me la manga orga li ulo e ke le lo fa o ngalo ma fa e alo ko le fa you know e lo nga o to ia pe wai lo le la pa me o le pesela na usu nei matango fio le pesela
Ai fa mo mole kaloringa, ka pele mai. Ka pele mai ka kaloringa. Au alava ngi ko pesi. Ai thank you sister. Kai fa Manuia tele le tua. Ma nei mata ngo fere pesi. Ia le ne fiafi, ia la tua tu lava no. Ele o ia se fa so longa i tono tato por kalame. Ia ala tu lava ile pa ia la ngali su mai matala mai au. Ia wata to mo mau le ne fiafi fa Manuia le tua. Okay, ya. Ole o toi longo mai ya, ole no fa pela fa mo ya le. I lo ma tu lea, ya ala tu le no, il pa ia i wo mai ma sani. Pa ia le kanesia, ya, su mai matala mai au, o e faise moli mau yo no mafutanga. La nga faise utala ile mafutanga ma le tua fine nei. O so ma tua mo tua fine ma tua ia fetau i mai ia. Ai te I Palota I lu sau I New Zealand nei sup e mai la ua ma le lo matua. Mātou fitau I leo se me I pa manreua ena I le maota na mātou whiloi. Pa mai se ana musu I antiau. Pa fitai a ben lo manatu mai. Fitai lo manatua mai. Whai e lau whawhitai I antia e mai se lo matua. I ono tā teimi o mawhitanga I savai. Teimi mawhitanga whale ainga sai ai. I e le ngalo. Au le nei lan taimi, I au te loa I se vaenga o lau savalinga. Nau ngā ile soifua o tina nei. Su mai matala mai au, se tala fia, se tala fo I whamalo si au I le whanau pele, ia mai se, te onga ia sena whalava, ia le ai ngali, ia, mai tātou tala noa, ile nei whiawhi ma whawtu whai, mo runga ile vi inga o le tātou matai. Hallelujah. O te whaakai, o whakaro, mua na o o lia lopa, so I songa I whawhia, hei ngā mō rātou. Ai mai se, o wō mai e māsani, o pai tātou mā putāri, I le loi kore nei māni. Sa ringa whae aina, o nā I a Palota, o le uso I a Palota. O te rei loko whenera a maka mai a munu. Mamaro whaatai tuku mai e o pai tātou mā putre na luipo ni ha. Whaatai tumatai kai mo le amano. O te whaatai se o tina whaare a ngā. E mamako le whaatanga tina tukura. Ono le amano ki ino mai o nei o matua. Saumi ai sina mo mau o po. Mole mato ma tanga. Amen. Praise the Lord. Ilo mato o pare mai to tono le kale siande. Ala fala. Oia le magia maula. Tina ia. Sapa pelo ia aku malah pana. Le wa mato o pare mai mal. Isani. O ina a matai. E mama kanga papalo. O Palota. E
ese pentao no vi. O se tangata foi para o tangata no toro. E file mu e mata ata. Aluai ba to matanga. O matanga na ba to matanga o pai ko sinale ko no mato. Mato sifi mali nei o le mea. O mea matanga tina. E mua pa. Apa ya tu mea o mato. Wan mea. Awal tala pa. Pai o mea de. Pai de si. Awal apa pa tua pa. Atau ni mea e pai de o mea de. Ba be o insist que pai ni mea fa de o mea de e pai. O vinga ia pa. E aka. Essa ana aka. Então se lá só não faz mais os caminhos. Ao da pau. Ba kanga tina. Kai ba to ang mea. An wa mea. Ia osu da ko ya su ka. Pai Julia. Yo ma tu na pa na na le o pai an ni na ko. Ule au to ko to me pai ai pai de. Pai de. Ma tong te le lo a pai nga pa lo ta le pai. Pai mai lo pa lo te te. Ke sa wi la oi kai mi ka ko pes. Sa wi ka oi oi. Oi na na kai mi ko. Wa. Pai pa le au me ko ko. O ka la ni. Ese alma ko ma ta. Oi. Ala pai mai lo pa ko bai lo pa. Ele tá cai oi. Ai kai dia ko pes. Ni ai me fa pe ma. E kai oi. Fa fe lo ai oi. Kai ni oi ka ko pes. Ma ko so apa ya? Ya sao? Ya. Ma ko sa ni ma ko mai lo. Ma ko le mo ku yu mai i o le la. Pa ko ye ai le sparo. Le sparo. Oi. Ba ko ke ye sao working. Mà ke ba sei fu mo ba. E oi, ma pa ke kai ni. Ba la ki le. Kai bi wa. Bela o Palota. Pa angalo pa mo. Che aka. E poi ya kai io. Essa é a minha casa eu falo, cara. Você canaca foi ele. E que ele cara que ia para. Kai dia ele pensa uma né. Uma como. Ala o para o ya ya. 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 Ya lalu Pak Eki. Wah biasa bohong. Ini pada kakak. Lama ya. Wah kayak ni nggak. Dia kakak kan. Oleh si dia ke kanak kanak dulu. Oh mai kayak ni wah. Pak oh dia yang kalau kayak ngasih masuk ini. Ai le ma tali ya sau ka lo kai india ma ka ma tina ko ma ya ko ka ka le ya lo ka ke lo ma le ki nga ma ko ka ni ngai pa ma lo le ya oi tali lo ko lo ni mo e ma si na ai mo ko le pa ka pa wa i le fa e sawa esse lá vai cair não. Eu o cara via de mundo mau ya pa lo ka. Wing mau pa lo. Kalau kau ngai ma kompa lo. Nga ya ba dia wa lo. Ora ua. Pai nga gue nga ni. Nga i nga wa pai lang ko lo. Ma ko masan wa ma pa ma ka mampa lo. Ko ka masan yo mau pi ma ngadi ma ka. Bye bye. Lúc ta lấy một cái âm mày phần mất, ôi lấy phần mất. Được cái gì ngon là lọc chảo mổ mua. Hiểu không? Em
le palma e o manga ku o so mai e se ha uma ho e mai ko ka mai le ko fa pe o ka lo fa ya ka pe ma o la mona nga o mai ya ke au ya so ba ka lo pa ka pa a me ti ka lo pa o lo la so lo pili mai lo ma ka kamu mo le paro ka le pa ma riasa ko fu ya al kana ko mai vai o tina esa lockdown me a ko so ko la pa ya ko ma or ka ko sa pa okay awai o vi mai tinga ai pa e nei se sia le ta se ya ro pa ya pa ko mai ya ke amai ya ke ya yo Pai mai ke fia le ala e a vai se a fe fia mai se ti pasera pe fia o ko mai e ke ka la ya me ko e fai la ka ma fa a engase ro ya me o e ke o pai ke so a ya wa e ke le ka ku le mar ki ga lo de wa do Ina la ko fa mai o le lockdown da ta mo e sa ma o ko le ha mai kia o pa wa ye pa lo se ba fo ma pa ku ya asa pa ni mai pa o ke sa ku o ke sa yo pa lo ka pa kai le o ka no le ko e ki a ba lo mo ya me a ropa le a pa ka matina ta ka o sa o fia o ba anya ya pa lo ka le ko sa pa ni mai pa wai ni nei pa ka ma ka na ko pa ka ayat no ma ko pa ka pa lo pa ka au me ko ke o pa sa pa lo ka o ma i pa ai Kalau fia fai bea, esse é a lua para e oi, essa água que eu passar é para eu me apa, o malu é como na bengare, o lá o água é para pa, asa uma vir para asa uma vir para asa uma vir para, a cabir ya para ya para, e mira pa kan mo fa o le ai na pe ele o mira pa pe o ke fo ai pa kan pepe kai ni pai pa ki o e o dia pe na ya ya e ke no ko fo yo ge ta wa o ma a o le leo yo o ka ese leo e ya e ba oi pa pe ka ke o fa sa wa o ma ni yo pa pe na ma fa ni le sa mi ai ma le so le ya pa que fica e aí uma a semente que essa só cai fora essa fora que é mal cara uau tá e mal o barco ao por cai ni deu para ele e aí uma profal olha a ar para o cai de Ai, eu faço um monte de coisa de yaço. Sabia fazer a língua para o paroca, você canasca acabar e querer morrer. Você quer essa fia, o vaca aca, querer carente, o querer foi meu o língua aí foi. Mas já parou. Como a língua causa a fia. Fai mele blanco como na benga le ai a se me ai fare su e se non ha palo che poi se me a wala fa mi fare como a se me fa ai ya me uma ia bawa uma di no le a o ka ko boni mo ni ma ya so ni no ha lu ai pa chai ka mai ya pula ya so mai ya le ông bạn ao mấy nó mất trái ta thì sao em không đâu phải béo phải béo ai ba rồi ba là ao lên tua ya ao lúc em là đuôi bia
Leai lava se mea pōna ai mako kanga pa pau. Mako pia lava ia pau. Au mako misi o esi lea te rasa. Toko lea ku ole foi. Lea ku ai papia. Whaakan mesi ku ea. Ole fia po ea ka ko. Inanga poko. Ai ke ia o fo ina o sike o ka mai. Ole fia po ea ka ko. Misi e mako. Lewa. La lea se foi via po ea. Leai se me fali tō wale mako makanga mparoka. Ka wale aloka. Ako ki aro loko kele. Ina ngā ruenga. E mai se lau makanga tina e a koi pāle. Ia Manuia lau Malaga paroka. Ia maua so wa moa i nani. Koni mau pūlea ni e pia. Anga ni mai e tua le kaku mau. Tama i swapo i su. Hello, I'm Fat. Yeah. Untuk sana untuk final jadi orang, anak-anak waktu cinta. Macam apa na saya form kalau ya sesuai mau sudah fix kalau masuk itu. Tadi bila tahu dia macam apa. Apa orangnya, orangnya dia ia usul naso lima. Ahora yang main nanti será por todo, main time, tahu main time, dia apa cuma, ni, ini sebab bersama nak tu mau, oh tahu ini sama kau yang wali nak beli kau apa, sebab main ulang nanti four nak main, main dia, macam main fisinya tu, oleh apa ini dia awak sulit jadi. Wajoru masina tabu na simano ai vile ko sau by forma wa ora le iolo ba yan fo na pagere ya ba ai o lo la sona to video wa uma ba wa una ke echele melo le kayan e ave fuori ba le fatta wa afai isi si lo fa ne il kayan ga e fatta e le Manuia ne ave fuori kayan o ina te sapalaria ai Palota talvez nem na avelis sapai ai want to fano que tipo for la win ala que toile si pusa mo pa walu na pa o ai na fa ai pusa apa ina pe na biar kaya o pusa la na mo oi a tau nu apa pusa na awali e fa tau tangoi abi sistema te ma golo o Palota itani o mato grupo ini osike ele anya se grupo tele te ta ya pa na mata mai ai lona tua ai ai todo le auto ya pa solo mai ya Palota e ya le auto ya ole sa inga lava ole nei man o stana ta foi fa toa roto tele ye ta tau fa ya tu ai pe na sa wa le ta le me pai se le sa on fa mau ni setengah tai e fai mele later e mak yana pa ola fai mele pa itu tono na me ata watu foi ola na fesi ola mai o Manuia fa wa mai Manuia ma ta ai mai ni ola na tara mudia ia to anga fai mele le na we na tu wale ai na se to ya bi fa lo wa api di maya lo cha we ma na ko ya na no pio cha ko na ta te ra tu te se me ma fa pe ta te vai ta te foi me ko ta maus na no stanga te fa maus te ilona ai ka lo fa ya tu ya se na ale vai ti te pa ta to a un ta sina yo ta usa to a fitu na yo na masin to a mo fu limba na yo naso Titi tera apa? Ke no fai mo fai no fas e pana. Ma toi tu la no ngai calculator na yo naso.
te ue sau le fa te bon su ne o tau saka le raka to au tasi masi le fitu masi kuku lima. Aleluia. O Palota tasi le ne ta ua ia Palota. E ona ta ua te uma fasa tasi le ne fa marusia i matu. O le ase me o lo na turn te fasa. Ko ki kia fola akwa mai nei oio ai te e vi ia ile tu e nani walu la pa ai tu le o le tangata mua na maua mai e me a ropa no te fasa o fa tua ia sitas e sa fa me le pone sa o e tu te o tu ai matu wa e mabura ma pa ta matu mata o inale na maua mai na ropa o mai nona ka mai kai dia e na ropa na de tomi ka tui te ai na le te tui sao vai vào chút lấy vào chút bao nhiêu ra có treo trên phải sụt tay phải tay ra chú đi làm trong mặt chắc ta mang nuốt chú và choai mai ta cho cháy mình ta cho sao ono cháy mình nó quan mà là coffee rồi ono là phép lẽ là nó chú mày nó cái lo mày vừa cho nên nếu lấy về lấy mình ole nana chú mày chỉ lấy mày dùng wifi Facebook but Orang mato tu ai le se ini mato Facebook ni sa. Ela le fa man fa malu watu misfo ya so fa nauti ya misfo sunge fe naina ya misfo mamangu tatu tarisia yo na yeye tu watu mwenye fia ona man tatu. Tena swafu Yesu. Amen. Amen. Palota o se tina e whaafailele anganga. I loo mai tono whaotanga. E tepe ma mai titilo lana whalenanga ngai iai. Palota. E estele whaimo fien e tanimo iai. E o le ala whale levo le tisau e sao la Palota le levo loro e iai. Ia no whengai e le ma whai o hare tani e ina. Au iai fo isi whatutua pe o ta o Julia o mabai. Te matua la vai aso. O te rei mamao mai a me sala lai o se o Julia. Ai iai ni fo mtanga te te au. Ia, e pe o mana guenga ma Palota. I think it's safe to say on my right hand, a Julia. Ia mai tai e vini yatu ia o ma nabo sau te penga fale I takutoi. Ma lava ko te tai ko se sa nisi na me te sa me fatai ko ma lopo te au ko e la papel na. Lo fatai le aso. Palota e penga no ta o se tina e ese le manue. E ese fo ele ta lengi lo fa pena mo Palota. Te le atu le ese ta lengi fa na. Te ma tsono sa ko ya ya ta to ma ta lengi ti. Ese lo fifio te bake. Paula bela tinana ngani lava. Ya o recipe se ba.
Ya lina mau tala de eso ya sini pa. Lo wa ma aga ya le recipe la chocolate wine. E lo ta uma la ya te. Ya. Tui ele wale swa fontaine. Ina ua mau le tala fa wa fa pe na a mie de tuo so ya pa. Ke kaya mo mau amo ila ono e ka la no lo sai. Lo mo pe. Palota te loa o oi fo ese tasi o le fenga venga le trucks e o na o la fa pe ki tu silo na tira mi fitu ila lo ko vai esmalo mule itini fai ese me afa fai ete fai la vai me ma sai o le lei ma fai o na enga le hai ni ile tua isi fa now no Rona, ready? Yeah. I think Mommy's in a better place now. For the Alexa to around the room first. Yeah. The Ma'i lava to Tasia. The Tina to just put it away. I want some here to a if I feel if I'm in a match on my room. What to Palota, Alvero Malaga, Tirolo, what my own something at Manuia Malaga is what for you soon. Amen. Praise the Lord. Fatalo fat. Ele só fuma mano isso que só tato mo tato fao su ngai fa fengaina. Mo la to fatua. Su ngai ya wa fatua. Me sele. E ma ave se o tato maftanga o fai un tato mafuta nei. Tu aso. Tau fai tau fa malo si lo leo. Jadi, ai, ele sa mun mau, o tiri lupa fa fe no mun mau lo todo. O se maftanga fa ngalong ata. Na o tiri lo fo pe yo no fa ya, o tiri lupa fe la makam mai. Foi la fai ye. O me fenga tai te au se o na ya lo ke le o ye. Pe yo me si di yo na fenga ta na ye te. Ele fa ma vai mai ye te. Ele fa to fa mai fo ye te. Ya na mata no fifi ai polia ai le yelo na malanga tu sama I tu la o to lo le walu le. Ni tina. No wa wa tu ala mo mau ai le umisa o sa ta la wa to mo mau fu ta ao o ile so lua ai o ni tinai mo ni aya mo mau fu le fia fima fa fta yet lo to alo fa mo lo to an le ya pa lo to no leo o me le sa fa tina ia o ta o to ya ma uia me sa fa tina e o Simon mau pupua o le mea fai lau tala ia o te fai lau tala a se taimi foi le mate fe ese ai
a mawhai se ai ona vili leo e pei a o lona tamā mongi nga whangau mai ni laulang ia le tamā le fisunga le whawhengainga pe ua whai le sunga le whawhengainga me whawhewhea ia usau se so lasa ma fa vesi me o mo o vili fe au ta o fe au fa ko la me ka fe me ka ye no ko fa singa o fa se ele ia se me la e mo fa ma ka fo nga me fe au ele o ko so ri mai au el fa fe nga o ele fa pe ia ele o lo ri mai lo to lua wa upu fa ye mai whawhewhei whapena. Pe a ese me o tele whiwhi ai, o se tina o kei loa e au ia e mātangtangi ia pe a whalongo mai o si i fwoi le leo ia. Ai ona winga ngā pe o whai atu. Paunga si tala e whai ona o whai atu. Ona winga ngā e laua lunga ia te ia le whawhenginga e pei a longa ka mā. E pei e whapenga e whairosia mea ia vili le whaiwheau, vili al whaiwheau. O kei loa a ma vesi isa sue le vili al whaiwheau, ai pe anga o whaiau, pe o whaile sungari, whawhengenga me whawhewhea ia au. Ia ongi koe whaia kosa o mea ia ia. E whapenau na winga ai, o ma mawhitanga me si o tōrua. E makele tei ma wala se me pe a mao, ongi me fwoi whaia le lotu po angi me, make oa. Anga pau ale si teimi pupu ma si teimi ngo wal wese. Ia te rei no fo polar finga lo le tu na lengo wal wese. Ona o fe awa manga luenga nga leng ma fu ngo wal wese. Ia skami pupu anga tasi vai so ngo wal wal. Ia e hanu lo la wo. Ia o pe o me finga tana ia te au. Ona wale ai sang tala fe mai ia te. Le fato fa. Ia o anga mea uma, whai le rila weli. O mea uma leo o ulo mai a weli. Mea uma, o li tina whai ua levang sa ungi. Iyo, o levang sa ungi. Lo makua, e o ima kou lava lava mengi. Ngā lupsu i uma, o lo o fine nga sa lona. E le mai mau isi tupi al mato a inga, wha lava. Lau tala sa o ai o kei. O whalongo mai ua whaile le ofo saron. Ia o whapele o sali. Ia o te rei loa ea o se mea. Ia o sau, ua oma whai uma e lo matua mako lava. Ia lea lau ke ofo atua lea fiafi nei. Ia ae. Pea no whai atu e le tere sa umoni mahu ae o te. Angona li nei fiafi le ngang whaftai ma le. Ia te o tau umalawa o mwhai on tātou. Whaatasi le ne fiafi ai maise. Le fo ie. Tangi whelo lo tope a o vai atu ia vaale no fo mai. O vaatasi le o mamae a Palota. Ma fetu. O me umae le mun mawaa. Po le ase me tupu kongo le kalesia mo e a vaam fetu. E mo e a vaam fetu o ke le lope ko kongisko inga mo tilo makua. A le mea ngai whai. E momo e ia vaam fetu. E le umianga luaku ai whai vaam fetu me mga o e pala. Pe o kasi ngā mea leo o whaftai waa. O tāpa fua lo suafa. Whaftai te lea. Ia o la umori maure po ni teimi. Whaftai pasta. Sito ina sia ma. Sio ta mawhale nganga le tono mato ngaluenga. O lo o ngalue ai. O Ioane. Suaf, le pua, after tele lava le pua, tele foi da ufa malo si etia, tele temi tono ngaluenga, after tele lava malo su mai le ne fiafia, mai se foi le lo tato maftanga fa after tele lava o te loru to a lofa ia palo, le setina e lofa kele ia te oto, ia taura ni le mai le tua ia se si aso luma. Ia o le a whatere lo sa o mori mau si o tō lua. Ia le suafa man malo isu ke riso lo tātou ni. Amene.
ser tu matar terminator. Hello everyone. Mua lava si ingo whaftai tatu tamai lang. Awa ia lava nga mafuanga. On whai on tatu whatasi le nei fiafi. O te whiwhata alofa atu I sunga whawhengenga. Mana tau whare tua. Manofo alo. Ai mai se pa ia lasi tatu kalesia. Tatu ainga lua. Whatalo whawhoi I tamā. Tina matua. Te o lava I tamaiti. Sorry. Oa. Ele ready if I say speech. Ai e te tau lava o au lava. Tau atu e te reo pipelo. O au ole favorite. Awa na o au ale tama. Ai. Ole matuale anga le whainga o au tina. Olo tina whanau le lusfulu tolu Iulai. Ea wheiva se lau ona sfulu. Whanau ai. Si mato masiofo leo tatia mai nei. O se tangata. O se tina. Tumu le alofa. E le taitai. Ona fia manao e whale tonu se mea matoa inga. Ai mai se pea nga lue tonu I le ministry o tina ma Sunday school. E le manao e anything go wrong, she wants everything to go smooth. And she always do it with her whole heartedly, and she's just a lady that loves to serve God, a real woman of God. O se tangata maalosi fo. E le taitai ona whaali mai a mea o mai. She's always smiling every time. She loves her siblings, even though if throws shades at one of her siblings, she always says, "So it's kiki. That's your auntie's uncle." But she always tells me, "Fe pea o alu, ai longa ke rofa yo usoma ko ngangi." Nage Mom, I will love your siblings even though you go. Ole tina lea, lo tina. Ele mawhainga, ele misi lona, she, everything for church clothes, everything. She always get it ready to, she always get everything ready for me. Ele manga o e leanga so ofu pea whailuma nearly stage when I'm playing for the band. She always makes sure I'm wearing something good for church. And I'm the only boy in the family, and she spoils me a lot. Look at me. And my mum, she really loves her grandchildren. The two of them can't be with us tonight. And everything, family, friends, what they talk about Mum tonight, it's so true. This woman here, my mum,
She's the person I always run to. I always vent to her if I'm not feeling 100%. And she vents back. O le taimi nga alue lo to ina I lolo oka. Whaani mai, be ele, be she's like she's missing my dad. But I always say to my mum, well, be ia, alo ia, whailonga life. You got me. But I know inside her she really misses her husband. But, Mum, ia Manuia lo Malaga. Thank you for everything you've done for me. I will miss you really dearly. I will never forget you. Mo'onga sa molia I talo sanga sa nofo fata sile neola a ole nei wavala awina oe Tawa leo leo Musue Fo ia tumaletani Mana tua Wa inga olo o fatai Wawala E o ile tupu ile lani O la o benina O la o beleta. I love you, Mum. See you soon. For those that don't know me, my name is Sarona. I'm the second child in the family. I didn't have anything to write down because I didn't know what to say. But Dad said, well, speak the truth. Whai o e whalong ka loki ngara. I'm always getting into trouble, even though sometimes it's not me. I still get a growling. Mum was loved by everyone she knows, always putting others first before herself. She loves arranging flowers, loves everything to do with flowers. If you've been to Mum's house, all you see is flowers everywhere. She loves dancing and taking selfies in her phone. It's like, it's a full storage in her phone. It's full photos of herself. Mum has done a lot for me, and she's done a lot for me,
ever since when I was little, when I was in hospital for 2 weeks. I don't know why, but she was always there by my side, like every other mother's. They will be there by their child, no matter what. Sorry. Mum always asking if that's the first thing that Mum says is when she calls me, she says, "Wow, wa aika ngeki," or "Wafai lunch ka maiki." And I say, "Yes, Mum. Wa mga fai mea ka maiki." And then she ends up calling my oldest Lola. E sa'o ka looking out for me, wa mga fai lua lunch. And then my daughter says, "Yes." Mum, me and Mum, we didn't really have a good relationship as like my sister and my mum. But down the track, we kind of like got closer to each other. Mum was a really beautiful person inside and out. She loved her siblings. And like on Sundays, if they have a big lunch, Mum will always say, "Ya vili ya Uncle Vui e sau, piki songa mea ai, piki aku mea ai ya mo ngai le ainga." She's always asking for Uncle to come and pick up whatever she wants him to pick up. I thank my aunties and uncles for loving Mum and for being there for her, visiting her. And as for my dad, I know Mum loves you. She's shining down on you and watching over us. Mum, Manuia lo Malaga, please watch over us. Thank you. Oh, my daughter wants to say something. Where do I even start? I know she's my nana, but like she's another mom to me. Looking after me when Mom's gone. It's quite hard to let her go. Usually when she goes dialysis, I tell her to wake me up. But she never wakes me up. And then when she comes back, I tell her, "Why don't you wake me up?" If I'm longer color, "Because I saw you were mangai long moi." I know. Or if not, she'll ask me, "If I got lunch?" Thank you for everything you've done for me. Okay. Yeah, Manuia lo Malaga. Look out for me and Tatiana. Love you. Yesu Yesu. Amen.
Talo Palota. O te whia wha talo wha atu, I susunga wha whiangainga mō lātou, wha le tua, ka pēr, le au pa ia mamala, o a inga, mahoa e masani. Ina ua mawhai ana tātou maua le le mawhtanga. Tātou mawhutanga neti nā. O lau ingoa, o aua manu Angel Isili, o le unu matua o Palota, le ulupua, ai wanu tuasawai Soolefai. He to tolu I mātou whanga, lua tēne, ai tasi lava tama le wi. O leo le a o tama whai, o na whai sea woni mau, I le mama whutanga ma sio mātou tina. Bo se whaamatala ina I winga le neti nā fwoi. Au te whaamarulu atu, whaamalia atu I tatu au pa ia, o le a whaaperitania la mori mau. Pe ona tau whaafonga inga, o le matou a inga, e le tasi matou I tu a inga, se tu lo. E iei le matou I tu tonga, tu samani, I tu sainga. Ia, ua peo se fruit salad le nei a inga. Ai pe ona tau sila fiane, e malo silava le I tu sainga ne tangata. O lea ona mafua ai, ona o wha Beritania la o moli mau awa e pe tau panpanu lo wha Samoa tiwa wha salaina e a ul matawana. There's not enough words in the dictionary to define the type of person my beautiful queen of mother was. A beautiful soul, a happy, cheerful person, loving, reliable, respectful, kind, funny, and the list goes on. The memories and moments I have with my mom, I hold close to my heart, and remembering them to be lessons and examples of doing right by others. As the oldest, I have the honor of being Mom's right-hand person. Not by choice though, but by birthright. Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. 1 Corinthians 13, verse 4 to 7. Mom is the true definition of love. The kind of love where she puts her family first before her own health. The kind of love where she supports her husband in every aspect of life. Where she lifts him up where the sun don't shine. Treats him like a king. As the saying goes, behind every great king is a great, bold, strong queen. The kind of love where she shows respect for all her siblings. She loves her siblings so much, whether old or young. She would always be fair in terms of sibling dramas, even though she sides with her brother, Uncle Wui Osias. The kind of love where she shows her talents with her sisters in Christ
Papakura AOG ministry, whether it be flower decor, baking, or even busting those famous moves of hers on the stage. The kind of love where she will go above and beyond for others to show she cares and is happy to help. The kind of love where she doesn't choose favourites among her children. Well, no, I think that was already explained by my brother and my sister, where my brother was favourite and my sister was the special one, and I was the right-hand one. Mum was always full of life, a humorous person that would make anyone laugh because of her witty personality and character. I know whenever there would be a special event, as you would all know, in church, she will find the chance to take centre stage. Though my siblings and I were raised by my grandparents due to Mum and Dad working, Mum was my first teacher. She showed me how to serve others, showed me how to love others regardless, showed me perseverance, showed me how to be reverent. These are the teachings of my mother that I'd always cherish. Sometimes when I call Mum, I find myself being the mediator between my mum and dad. She goes, what happened, Mum? She oh, Mum, sometimes I have to charge you guys for being your therapy. As everyone said, she was loved by others, and I knew she loved you all. She has a heart of gold. And I also like to take the chance to say thank you to her siblings, aunties, uncle. Even though I was never always there for Mum, you were there. Especially my siblings, Willie, Rona. Thank you for stepping in when I couldn't. Mum, I miss you. Thank you for everything you have done. Thank you for loving your grandchildren. We will always try and carry your legacy, if not through us, but through your grandchildren. You Manuia Malaga, Mum. E mua na o whaatalufa I le paia malu o saone I sunga I whaawhiangainga moutou whaletua le au whai maluenga paia le tu ai ngatai lea o ainga na lua ainga si o tina ma le ainga si o tama whaawhitai lutu wanga lele whaawhitai lutu walufa whaawhitai lutu langolango o Palota e lona lima la matu whana
e matua ui ese, pito au, pito fongaa, pito faati, ai lona lima ai lo palota. O te fia mori mau si o uso. Ona o lona lelei, ma lona loto alofa. Sa o ina palota i Samoa, i le tūlanga lua, se i o lava ina o le kolisi tua sivi, fa Manuia ina o ia, e ana i lana ngā luenga, o le ofisa o mawaenga i pia. Ia o ina na mafuta ai, ma le fiunga ia se nafo, ia po le tama fo o Soolefai, ua mafuta ai ma, Palota Soolefai, a wasa whaingaruenga Soolefai le ofisa o Pepana, ia ai whaingaruenga Palota le ofisa o mawaenga, i lunga i whangawhane lunga o le mahalo pena sila fia le toa tele o tatou otu. O se tine i loto alofa, o ala wana se leni e mau, e nofo ma whaaputuputu e au mai na i matu matu, e whaatino i na aile la tautua i le ekalesi. Lei asia le aksa tulurua o te whake tulo. Ai te lei e saina koina le mai na mo i ai le ki atua i pulu o ma si whalata e. E bua na o te pui li tapo tu po. E peo le tātou lima ngā mana. Paleata mana. O te pomono o whapai atu i pa ia o Saulinga. Le sunga e whaperainga i te tai o Saulinga. E a whape koi le pai o rau pui ngā wenga. O te whaalapa atu koi le pai a nasi. Samoa o potu potu. E mai se paolo mangapa, uoma o mea mai. Ainga, o mawhai o na potu mai i le Saulinga pare ainga o toa whiri. O le a whai poi o le pui liu le lapalapa. Ma tau tino i le solo o te māloa. Nari whatu le ala tau. Ona e manu le taimi. Ia ona o nei pui taimi o le whamaki. Ua kutia ai tātou. Ia ono o se mōni bangu pū. E tusa e fo i vale. Mafutanga vale tuafile. Au whao te whaina le tau mōni bangu. Te a ma se tonu whaa. Ai au kara noa fo ia. Te ama se lima i pula. O le winga o tau. O se matanga i. E le paigofie. Ia. O se matanga ana mata. O Palota. Ka pai ngoi. Ele ainga o le toina e suapa ia matapeo si aki. Le ngore Palota. Taimi na pai kuleto i kare aman malo Palota. Ona haru leo le apino to ina leo. Pai pe papana Palota. Anu ya Palota. Pai ngoi lo.
ia mai tai le ia Palota. Ole ngoa e ole ufua. Ole ngoa mati padua ia sama. Ole padua. Pemerintah lah betul indah ia cia. Ele orang sa ole ngoa padua. Ele ole ufua. Pemerintah indah ole sa ole ngoa padua. Ole ufua. Ole pakatala tu indah ole ngoa padua. Pai mai waso rasa. Dia ditahu pai daya mo. Tinggal semalo le tor na kumaro. Ele vai tau o ha o ilamo. Ya ingor mati kembali tolong. Ele vai na tau ha. Ele vai tau o puka. Tua oina puka. Ia tua. Mari panua ya. Pemana semalo. Oleh upo or sa o ngor panua ele upo. Ya saya lihat ke poinnya ya. Ayo gimana oleh linggo pu Palota. Ya si besok dalam makan. Oh, pasal makan lagi. Oleh dia kan. Jadi lupa ni lah itu. Oleh tak ada so ia makan lagi. Ia mahu makan lagi. SP e faço soso Malaga me faz ele aí assim aí e que querendo para lá ele que cai foi ita para o perto que aí fia aí ama mas também sabe para Manuia a homem possível ya já você não faz também cara ali por possível aí na zona Iwa paati kairo si ula vale ula vale pe kamala paati ni pai te adu uli pai tu atu le tia marsamo le a kuat pa aku pa ko se isa pai na dalam awak orang tua mari dia kalmarian na pamsalan pule tu sini tu ino Usah bertindak, ya wajar sih na sangat besar. Pada mulai ya, jadi tak apa yang lalu mai jauh pisau, malah nak. Ya, aku ayat buat macam apa yang lalu kalau dia, kalau nak macam maru ni jadi waspada tu, asal terbaik. Jadi simas, tahu ya macam tadi orang yang sunnah yang berkisah Batu lepas dia bawa kalau dia bawalan tengah maju air naik tapi barang hati dia ya maju dia oh sejangat saya kau dia jadi lokal ni tengah apa dia masih ada leo mahu oh mana tua dia le swingai itu pola le mortenya o mana le leina não se ia ana comunidade tu Learo bawas, nalu cengit tomas, i kembali, idona ainga lupa, pada lalu, kalau bisa apa wale cengit mana lagi ngote, kumar kamtana, papa itu na tumayo, ujiam, pemain tu pola lona tanso, oka, mari. Foca se maduro o lo mona tala de poli tapi na tengile suri de mo paro saya tala de poli setengah saya ese ame mara pado mo ia jadi tak apa yang lalu mai de pisau maraena ya aku ayat buat macam apa yang lalu paro dia Paunan matu maru ni jadi waspada tu asal terbaik. Jadi simas tahu ya macam tadi orang yang sunnah yang berkisah tak lepas dia bawa paro
Ia pawana tangata mātou ai nā te maranga tia ia mātou tia. O se tangata kausa tia. Te roplane i te tangata e para. Ia masio na leo māhu. O mana tua leo le suinga e. E tu polo ale lei mōre tengere o mana le lei le nau si e. Katongata. Ia apai o e le pipi e tia. Ia apai. She used to always help me with something if I needed help. I hope you're having fun, enjoying your time in Evernote with Lord, and I hope you like this song. Is it peaceful? Is it free like they say? Does the sun shine bright forever? And you feel and your pain go away. Cause you're alive with everything. Everything's different. There's an emptiness. Oh, I hope you're dancing with the sky. I hope you're singing in the angels' choir. I hope these angels know what they have. It is so nice of you since you arrived. I hope you're dancing in the sky. I hope you're singing in the angel choir. Listen. I hope the angels know what they have. It is so nice of you since you arrived. Hallelujah. Amen. Get it? Ya maisha pati ya ile kwa dia chat. Wah, la modo ko wa. Umil sauni ngan dia chat. Ya ai. Amaruat ono fasa o lo fa angala mo nai fa na we meso ni ai ga tu sai fo mo fa mo ne chat. Ya Mungkin fata lo fatu tato maftang suisu ma fa ngai. Fatua awao mo la tu fatua le ia ai ngalua ia man mamalu fai tato mafuta ne fiaf ia lo ingoa vui singa folawa au sia Manuia taputu tangtele no fo inga ai man mat fel ia o ana tu lai se fai sina tala tu sai man maftanga le male tu finelei ia peona tala no mai le tasi profile mai samu e se fulma tasi mato le lima tua le Amerika so ai no le man tamata ile tala no mai samu so ai no le man fai au le no man io ne so ai no la ia malis ia lesi tamata i o maliu so ai no le man o aula no ngom e la mare sheli la roifo
I ma le li le kala mo mai ia o liu fo o no inga la le anga le Amerika le li la Samoa le li o ingo le mo ku ai amen ya o tinani ya ato no na o fa fo o wan pa yo tato maftanga o si tina e kau kala ina fo ile tinane tinga ngalue alofa e ma o maftanga ele mafai mo si se ka wa fo I me ai fai mai fa lo man me fai nanga e kai ni o le langa mo sui fo ele solo le leite e kai ni e a fa ki e fai nga mala e foi kai ni ele lei e foi kai ni fa le tonu ale mama fukanga mai o ben foi um sisaka não que lo le ba que lo mere le nga lu foi que ni le ka não que mal malama yanga ya e mal malama foi ka eu fui meto no seu mato ai e tem ni o foi lá vai na que vili mare que o fa ya o que por e fa mercala va sambo a sala u e tunta la fu se manato va en ale e fa mari ka o yo ka ja ne aka al mera le fa mai den bul ma pinga bul ma o ye si se fa na mera e me ka ko ma fa ke mi uma ka o ya lo mo ke ngere vai vili al mela e maria e ba kuri po yo mafka e era me ko ta o nge ka ma fa lu ko e a me ko lu ta ma ili fu so ko me ko e ka sa ma e ke lo ke ra mai fa ma da ka lo ke lo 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 ko le no fa o ke ra ma mo fa kai lo mo ya lo ko ma fa ai o telefono no na munta umonta pena malanga tu fine o fa kaya nga ia kaya yo nga se ngafo o modal do fo ya mako il mako ko mo ni tu papise io la o le ang mo ma paso solo mo ye ma nga le mo sa we fo ba u le la ma fo yo un ye to ni tu no okay moni la fatta vai ko na mo ma fatta fo I ma me sa fa lo na ngale le ya un sai ale lu e kai mi fa pingai le fa ngole la a mi la kai ora fa ko la mare u ala fa I lo mo ri le pesi me le pesi le ke fieros la o le pesi le e fa me le ko pesi ma ngai ya la pe me le pesi ma ngai ya la portanto fa mo fo ka ko fa mo la ya se si ka ko fa mo portanto fa mo la fa mo ia le tua ila fa fo me le fa Olenu e tutasi e matalasi e Manuia olela e Manuia olela e atatama na iona folia e matalasi e Manuia olela hangi e Manuia olela hangi e mita
loanganga ile nei whaolatanga leo latanga leo wa saundia ila tuna talia oia leo langa e peo le puao e babaya tui manga e manaya o le la ami e manaya o le la ami. Oh heaven is the place I want to be. Beautiful heaven, beautiful heaven. Oh heaven, such a wonderful place I want to be. Beautiful heaven, beautiful heaven. Emita mita loanganga ile nei fa olatanga leolatanga leaua saunya ilato natalia oya leolanga epeole puao e mamaya tui mama e manaya ole la hangi e manaya ole la beautiful heaven, beautiful heaven. Our praise. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Vai shina tala ko ya wale nei fa mo moe ma ta to matana ya a o le ka mata ko se fa tala ina o tala tu mo ya ba wa lunga ta to ma ta ne ya la pa se tu la ta si me ya pa mo me stretch na ki la yo se do la na ta se mo ya ba stretch la ki na ta mi lo ta si ya ole wingo sta sanga ina maua mai ese famtalanga da ata faya wala nona fo ile neo short and sweet ai beta ole me ata pena e faya e uma ya tatu wala mai la kaptai e maua so fasini ngamaros tabia mai ai se ola ata faya e manatu ole wa ma eo na papai fa la uloa e sunga te taia pa ia marunga ma maru ese o tu e fio na ota ta wa yo le tua yo na sa pa ta pa ia fa le tunu pa ia fa maro pa ia fa le tua e ala yo ko na tofi le tua o ta tu lai ma ta ta ona manatu le ole ale to ya fe asa pa mata le nga go vai vai no ta ya blesso ai ta wi ai ya
Mana tonu le malama. Ma mi tonu le fi mai na ya le tuna. O te talo atu le ya na pa ba. Sau se taimi. Ona pa u watu le o so to wa tonu tu sai me ma tanga le ya so. E ala I por kalama fa ta to. Pa ia ai na lua. O walo to wa fi o mai ma le tala au mai. Ma foi na ma walunga ma ta we e ta au nes. A le nei fa moi moi o lo mo o afeaki I sone. Ka tonu fa moi moi ma ka afi wa lau si la fia e nisi. Ai leo le fia atoa. O au o le uso tasi le manama na wifo ya ele nei tulou. Ma le sunga ya se nafo. O le sunga fo ya tuisavai. Ia po le uso fo ya mon. Ia po le uso fo ya sonafai. O ingoa umai tulou. Ile mua o fa matalanga o na luso. O na uola ia. O le wingo se fa mo boy tulai. O na o se ngana fa tai. Ile masio fo le. Ele I lava se ma tanga. Ele I umi fo. Ai lo tal to nunga mala o pa ai. Wa. Mali o mali maro. Ile tautua. Maltutu. O Soolefai. O tuisavai. Po se ngafo. Po mola au fonga. Ole iso soko ma u ma tamale tulo. Ai ole tamale. Sa ba tama ia ile to ina ole ainga o tina, o roma tina. Mai sale aula. Ona ele ai se tu ngane ola na fana. Ole ala lo le fe se ai male ma futa ma u ma le usole. Bilona tupu wa ela. Ele o se fa nau te tonu o fa nau le. E ese lona tama, ese lona tina, na fa fa lele mai o ia. Mo le sila fia le tonu tatu mafutanga. E ui ai la ona tasi le manawa na ifo mai ai maua. Ai le mafuta maua le lama ne. Koto a mafuta maua ma te tama lea. Ina ua sa ili maro mai fafo. Te tonu lea tunu. Lea mafuai o le tue sota. Ia ole sila fia le o tatu mafutanga. Lea so ne. Ole lona fitu wa ilea. O le whanau o le nega inga I le tamale o Soolefai. E umaroa au. O so o le tamale. E aso whanau whatasi maua. E maasina whatasi. E aso whatasi. Ese tau saka. O te leo mai noi ai. Po sao ia wha maumau. Adana na whainga luenga lo ofisa o pepe whanau. Ia. Whaakoma le tatou au fia nia. Pe ona ua manao e whaatutusai maua. E ala yaso mamasina. E whaese pia matau sana. E ne te ua o te ngie maua e matua. Ia ole taku puna I le mafutanga ma leusole. I lau to waa mai tonu le nea tunu le tau sanga. E tase hiva se lau masu ma tonu. Sa u mafuta I le tua fine ma to lua. E le umi le mafutanga le a. Au I sapa mautua e masiofo le. Ma leusole. O la ua ia sa mafu ai o na o loa tonu le tunu le ne. Ele umi se mato mafutanga o na o whaase e se la ia inisio tua whawhine ma o nofoi. Ai ila ua ai ma la nofoi te tonu I. O upo le tunu, ele tau whailo ale tuki. Ele tau whailo fo le tamari. O la ua ai ma lau tilo o ina e tilo ai. E o ina pu'u le mātou mafutanga. Wala lava le matutoe. Le o whamau nia I le so. E ala ni mon mau le sa tau sila mo tau whafua iai. Ua tō mea sina aiga. Le suafa ai ma siofo lea. Le ala mafuanga o tau tupu ai ma tau tamari. Le ala o le suafa I mea sina aiga. E le so ona tō hina sesi. Le ala le whaingo fi ai ona e maitamina. Ona fōringa. Ona tu. Ana. Pe ona ia I le fiafi nei. Palota. O mori mau na mori mawina le aso le nei. E moni ma pa mau. O la ala sa toi toi mai. Sa o fia fa no po da se mau mori mau alo fa na. Le ana o alo ma fa na ia. Tu sa vai ma palota. Fa na ia ja. E discipline fo ia. Ta vai ti ia pe au mai fa le.
O le nau nau ta inga. O le whainga o te whainga i la whanau. Whainga po ina i le whanau. Au ane se la o le iwi, o le toto, o le anu. Ai le tau whainga pe o doa. Wingo le masupo le. O le awa la au le tua. O mea whai to tono le ainga. Pe o na mo ni mau le whani tua ia. Le na mo te tala ina le po. E moni ma wha mau. O le ainga moni nei o Palota. O te tono lana e kalesia. Upu moni mai wha mau ni le pe o na utatini. E iai taimi o te talo ina ai. Ia mawhtanga aina. E la i titi se taimi. E mawhuta ai. Ia tuisawai o se ngafo ma Palota. Ini mawhtanga aina. Ai muli muli ane. Sai te tono ngā runga le tua. I o la tute pala au nei nā. O le mauwha. O le maune mo le maunai. Le nganga. O le tina lea. Ina ua whaola ina. O whaamaunia le ofo ina atu o lon tangata antoi le ola ma le malosi. A wale tua malana nā runga. Ua moli mauina pe o moli mauina. O le tele nā. Moli mau le fefi. Nei umina wasa whaamtalanga. Palota. O tiu te malo tau tua e tono lo paima. Pamaro whaamtalanga. E le lawa sa whaamtalanga Palota. E te leo toi la mona fo. So meo. Ua mali e o. Ua mali e malo. Ua le ole le ina tau tua e te tono lo paima. O fo linga ia o te vaai e nunga ia. O ta whero inga le yaso whaiso. O te vala au ai pe talo ai ni mawhtanga la aina. O linga ia o Palota. Le mori mauna mori mau e whalitua. A ngā lue Palota i se mena te whaia. E whaila mai Palota nā o ia. O pine wha mau o le maenga lea. A watu Palota ma se tau mawhatanga ma se tapena o awati o. E le uma se tau mawhtanga watu e Palota. E le to e mo bia nisi ki ngasi senga. E whaila mai Palota pe to o mau se furu to fia takata lai o. O whaila Palota na o ia takata lai na pina maenga ia. O le pine wha mau lea. E whaia Palota i so se mea. O na o loa lea. O lana ngā lue lea. O lo o ina atu tu tono ngā lue ngā le li lea o lo ngā lua ina tau tuai. Le anga o le li e peo na mori mau le whalitua te mo sola. E le e whata ngā whaia Palota se mea. Whaia Palota o lo na tino, o lo na ola, o lo na malosi, o le mea sensiri. E whaia Palota ka tima. Palota, o moli atu na ngā whaakai o to tua. Ila malisi maenga. O Palota, e iei mātua o tuisa wai. Sa tausi e Palota. Sa tausi e Palota. I lea maftanga. Na amata mai sa mo te leo do. I e pena whaafena amata na maftanga lea. Whaafonga iei o Palota e whenua ngai. I le ofisa o mama inga. A tuisa wai e ofisa e whenua ngai e ofisa pe Palota. A Lansla. I sa mawhani whaatasi o. Te leo do lapo ina fuga. I lata no. Lea na mafoe na mafuta e whaafetai. Kua tausa o ngafa i a ina tatu. O tausa o ngafa i a ina mawarulunga. Pe ona iai ni masiofo leo wala mai. Leo o wala au le tua. Mi ia le li. Palota, whaafetai, leo tiuti. Kua, na i atu mātua o tuisa wai sa e tau tua. E ni wane, tausi o mātua. Whaafetai Palota. Kua, whai lani fo langa o outua. Kua, whaafetai Palota. E le ia te au ni Manuia. Whaakoponga le tua. Manuia le tua i lau whai ngā Malaga Palota. Amen. Leka si leo e tō ina i te tōru o ainga, mal maftanga. O lau te taro, i tau ame le whanau mea. Awa ai ne imu iti le la mepa, a ia whapeo na susuru atu, ma ia susuru ati, ia whaini ai, ia whaini fua, o le tau tua au tinania. Haftai, ia Manuia lau whainga mahanga paro. Pe ia whole nei tuaso, o te momole atu ai le mai maru, e na iso paolo mawaluma, iso paolo tau tuku. Moani yanga, wale tauta mali, a wafo yanga wale tala fe ngai mal maftanga. Ya tuisa mai ilea o se ngafo, e tusa ai mal maftanga, o te whamadu watu. Na fo ia inu le aina, ai alo kuma lo tātou sa. Ya, ma walunga ai se li inga le. Whaftai lo tō whai aia. I le matu pala pala, ai ngata fo ilea o mea sina ai ma o tō whasua whai le uso. E ala ia se ingo folama. Whaftai, ma ro pule o malio e ala i lo whai aia i tono le nei aina. Io se whaptalanga lea. Ia manu te le ina lava le nei a fiafi. E ala no tātou whaame moe. E whawhea na awa manu mea uma i lo na amataina. E o lo whai nina. O na swafa Yesu.
Ia leli. Praise the Lord. Ia atono tu ai ngā sauninga whapene e umi lava a. Ma sani tatou sauninga whapene o sauninga umi. Ia ai te lua sala le umi a. Ai ia mau pea lau tō vai o nei. Fia whai lava ni moni mau ona o le alu whaanga fo i mone uso. Ona ele toi fo i mai o ia. Ai fia whai lava ni nai moni mau fo i tu sai fo i. Malona ngalilei fo i ate i mātou. Ia, ona o moni mau, ole a o le toi moni mau mai sa mua pe o moni mau le tu ngani. O Palota sa kai ngai vengai ia pia ia e fia mātou pe a o ia so whaino ngai na wai on mātou mālo whaaloronia leo le a whaatai. Mati te whaatai ia ina ua sau o ia nei New Zealand, ia na misia lama fo i o ia le mātou mawhitanga ina ua o mai ne. Ia o mai mātou mātua, ia o mai e ma mātou pe o tā ua fo i tuangane. Ia o le mātou o mai fo i ne, ia sa mātou mai fo i whaamautu ia te ia mase ngafo. Ia sau wa ia o le alofai o Palota ia mātou taunu mai. Tama whai ka whai o mātou pepa. O ia lava sa tū malos. Sa o fia maua lava se taimi. Aile ia no i se o whawhitai. Sa o whawhitai e ia no fia maua se taimi ino taimi mun. Se whai sa o whawhitai te ia. Tu sai fo e mananga ruenga le lei sa ia whai mo wao. Malo ainga. O Palota, matou o mai, ma o whaia o pepa fo ia mo. Tango lava lo tēne o Palota whaai, o lava o lo whaai, mai nungo o ki matapio. O whaati a Palota, te loto e na whaai, ua o mano whaai poipo, o ngongo i te pule ai, o ngongo ni matapio, ai tango a Palota whaai, ua ia, i o lesi teimi o tau i tai o ia Palota. Ai, o te mana tunatu iei taimi o te tautarai titi a Palota. O Palota matua o le titi lava. O lo uso lea e lai titi i e umaloa au lai titi loa ia. E isi taimi a hili mai Palota e whaamela me matua ai o wha. O ka whai soke a mea. Ia mai si se o ai se. Ia se mawa ai a kui ai. Wa umisia lava si o uso Palota o nono na alofa. So se taimi lava e alu ile e wangi whanima. E wa ai mai lava e latu lava Palota e as. Whawhitai lawa Palota e lo wanga nei. Wanga wenga nei fo i nei whai a mo i mātou. Whawhitai fo i ase ngafo man whanau. Ia ai... O isi winga o Palota e tono mātou mawhitanga ne, si la fia o mai mawhitanga tina. Yo oia sau tina e tina ngai pe Palota e sau ia o hambia. E ho olo na sau ki ngai waia, sau waku pikulu. Vea kuloka. Isi kai mi ngai, le ngalo ai i Palota. E te mi e le... Ele que ai Palota. Ole hale ne sau no Palota. Ai nene umina wa ala fa umatu la umorma. Ya pese fa na we wa lo fa si o uso. Me miela tu mo e matau ya yowa we sawali ngala. Wa te ai ni ngalue yo lima ya te o man mia ya te o foi lele. E a vea la wa e pio e vini e fuace ni mai tono lo fai. O lau whanau e pio tanga i o hibi, wanga kai ala o lau. Pauta, wha pio ni manuia tangata ni tāwia i owa, wha manuia mai i owa i a teo i masio. Na e lo atu ai leo manuia i a salema i a sa uma lo o lau. Te lo atu foi whanau o lau whanau. E a isala e le manuia. Ne, a tai ne tina. Tina lofa.
Tina apa e tani matani sa Palota. Atuai mai ia pepa si o to lu sa ma. Loka. Ana ko ni. Mai fakat o ki ko pen me. Ia fa tai ne Tina. Ina ua umi ma to ma tama. No lo atu le ia o ne tangata. O tangata o tangata o raima. Tau si a inga pai me le. Aftai ni Tina o tuama fo tonu si o ma a inga. Mau ai whanau na mamatu whana. I moni au por atusi. Vea lawa vai pe o vini e fua tele mai tonu ro whana. Ani Tina aria sa. Nga lue tonu ai no se ngafu o la toi. Ai mase fo si o ma toi. Ai mase ai no le tua e suma pa whenga. Ai nga man fatua. Nga lue ni Tina. Ile I whatumtumu lima. Aina, ko wai mea uma. Rona ato, toa more, toa more whini hana. Ese nei, Soolefai, whanau sa whanau. Nene, haleluya. Bless you, thank you, make it face on your body, make it you, Lord, turn you, they want you, and give you peace. Bless you and keep you, take his face down upon it, be gracious to you, Lord, turn you, faithful you, and keep you. Amen. Amen. I worship you. I worship you. Here, moving in that name. I worship you. Worship you. Waymaker, break a walker, promise you, none in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, break a walker, promise you, none in the darkness. My God, that is who you are. Bible name, book of the Lamb,
To God be your glory forever and ever. Amen, Jesus. May there be peace upon you together. Amen. Ilo wagalanga malo whanoalo, o te tula i atua I lumalo taupa ia malo o tau mamani, sui sunga I whawhiangainga manega la tau whale tua. A o ao mo la tau whale tua, ta ina ne fo i pa ia malo mamani, o mo whai o le whaatasi mai le nea fiafi, e muli mawina ia le family service o si o uso pele, ia Palota. Palota, o le isi o nai ngoa pei o le tāua e nisi o le ulupua, o le ngona mato whanua I Samoa, ia o tele I loa la, whato wharonga nele mai si o tuangane mai Samoa, ia o le ulupua, o tele I wharonga, tele I loa ia malo peno na wharonga, ia a o le ulupua le ngoa si o uso, o le mato whanua nai Samoa, a o lona ngoa onga o Palota, o pua ala mato te whai mai Samoa, a o saulo nei, o no lona ingoa onga, I o whai ngoa I lava ia Palota. Ia o le a whakatonu lole ifi ma vili tonu, le a whakatonu lole malama ma vili tonu le ifi a maina, e tu sai fo I malinei a fiafi. O si o uso Palota, o le a amata mai Samoa, tu sa matau mafutanga, ele e tele sa matau mafutanga I sa vai I una o Palota sa no foi I polu. Sa whaingaluenga e pe o na tāua e nisi sa whaingaluenga ai I ofiso mawaenga I nāna whiloa e malesunga ia Soolefai. O le tele la o pe o na tāua e tāua le tuangani e pe o sa tangata le a mātou te look forward lava ia I aso whapitoa e anu atu. Pe o sa mo ia so lata te mimita lava pe e sisi o lota ai mai latu mai o pia pe anu atu I sa mo ia so whapitoa pe o se uso la lea o Palota o se ia au le leia ia Palota le mata whanaunga. A o lai titi Palota o ia se tamaitai au le lei tele o te lon mena o se ngafo I se uso Palota ona o ia se tamata au le lei tele. O le mata o mawhitanga la nai I sa moa o ia se pau fo ilo le tangata pe maua I sina tupe. Ala ngā tupe lai titi wa se o mata o aina e vai le lava le tala le tupe pe o paula tangata sa whaingaluenga sa maua I sina se leni pe ta iane o le tausanga e ta siiva walu sful matolu na mai e masian tama matua le o manu na mua mai le tamai a Soolefai se le motino po le walu sfulu po le walu tasi po le walu lua na sawai a si o uso le ia Palota na mai mamanu I le tausanga e tasi le afe iwa se lau walu sful matolu o ina ala na balabala I lor mato mafutanga I Samoa. I le nā tausanga sawai lava tasi iwa waluwalu. Ia o ina ana mai I lona I o matua. Ia mawha mautu I si o uso lea o Palota. Sa tausi e Palota na I o matua. Palota e tolo o pulo I te oi. E tolo o pulo I te oi Palota. O e sa whai mawa ainga le tautou a ainga e pe o ia o se tangata mātou te whesili ai ina ua alu si o mātou tina. O se awenga ma mawhai e te au o le suso o lava. Tau sangai lua a festival mai balu na sawa si o tua ngane mai Amerika pai whi au sau maliu I ne. Lua spulu maliu si o tina. Lua fe lua me waru nei. It's hard. Fai ngata te lele nei mea. E pe waru nei sa fai mamato ba aina nei atu. A o mafofo atu la e pe o hau o le ala fa matua I teine. O le mato por kalame fo ina fai pe na sila fia le mana maliu mato tina. O le unveiling ana I o matua, a si o tina.
na tuu e whai a o ke tupa, e atoa le tau sanga tala ma leo sio tina, ai wale whatonu ina o na le wha ma. Pei ta e la loa ia, whapea le whatau nuku ia Januari, o le tangata le na whi nau malosi, e whatau nuku pelan veli ana i o matua ia Januari. Pei ta iane, na tangi masi o usu lea o nafu mai Australia, e fia iai le an veli nga sio tina, ona le isawi maliwa sio tina, ona o lockdown. Sa le fia Palota, mana o laka Palota e whaile an veli nga sio tina ia Januari. Peita, ina mato tu malalo, ia o nei whatangata. A mana o e whinau sinea, e whinau lawa i malona ia. E se ilonga wa mato tau whaia tu malalo atu ia. Fato a saulo le lalo e whinangalo Palota. Sa whai atu loa, se isau si teine lele isau le. Ile maliwa si atata tina, ona whai lole. Ai talo whai. Talo whai si usu ele o Palota. A tono le mafuanga le na mafua. Na mana o whaatau nuku ia Januari. A o soifua oi. O le walu, ele i whaatau nuina. E anu veili o si o tina. E whai next month. E whai a Aparila. A le walu. Ua o le lola po ai a fasili ai mea a whai. O le asa wharaile, lena asa wharaile na o le asa mulmuli na mātala noanga ai sola i le asa sa o vili fo iai i fuafuanga fo ilan beili nganai mātua fato lea ele mea la whai, o le a ho o mai lava o te tawa na wha yoi mai yoi, sa o le lei o te tawa na wha yoi ai o le aso sa o te i ale vili mea o lola o matua i ite lava o matua i ite lava i po le asa po se tai po le taimina o le te o le iwa se mi whapena na vili mai lola ia o pola sa le se lus fulu le o mati whamai o tangi mai my mom's gone but what my mom's gone whamai o me lupa roka o fau Fofo e o te isi to luam se o whanau whaalunga mai lo kankangi o e ako mai a kopo o suso ma o mai nga i o whamai a tama lani me o kopo whaku walu paloka whamai a tama o lea whaku walu paloka whamai lo le tama ia kurunga ka kopo o to e bili mai lo ia lola whaku lola o whea Palota whamai lola o le nga sau ka wale mai, le upai ka kala nga whakuai le mamawa. O hanga pai ngā mea whapenga. Mai aina o mawele e mo mole whanau sarona. Ai oso ai lona mai lunga le hoteli. Whamea am tamu whaile o le wele, so ese mea wa lunga le moto waita, o whaile wele so ese mea pulopai. Ai vili ta wale whai mai. Ia, ai o mai ta wale whai mai tamu whai. Ia whamai lola ia lea, o ta talo na whatua o le aisa na manawa. Ia na alu lole ana o ia, ile ambulance. O whai atu, ai se hawa alo ina o Palota, ai le alu sisi o loma sarona. Ai whamai ai amana o mia e leo. Sana ngona la vale o tio lo loto. Sa tangi lo loto, pesta ata. O tula whai. Sa mahola ia, o tawar whai ma. Don't bili la ia whai mai fat o ha mai Palota. Fat o ha mai se o so o bili na mata normal nurse. Whamai la ia, o lai tumu ai fo mai o. O stop for ona fatu. Ai ma whai ona e sa. O lo taimina o piliki ma fo whau. O ia hele me o tupu se o so. Matau nui o. Ai le umi ai o atu ngomam to le vao. Le umi o atu bui ma faso. Mai ole doctor. Mo te o le si potu na whatai mai ai. Nana saua le fo mai whai mai. Ua maliu. Tasi ala ma te ua leva na maliu si oso. Ai musu le awai na ta mai te au. O te whanua noa ai lava. O na wahalu ele esa na tala e whai mai a mātou. O le isi mea i a Palota. E ese lea lofa whapalea tu lou. O le nei teine lo to o lua mana whana. E pele i a Palota lona to a lua mana whana. Po le ala was ni
o ani tala ni afi se inga mani tala se inga fai Palota. E no fo na. E leta mai o ele ya se tolu ele ya se tolu. E ese le alofa Palota e lo tolu manan pana. A fai foi ai o mai fai ni mato fai nga ai po ani me fai. E fai mai ale sa se ngafo ni mato me fai mai. Se me ai se ngafo. Ave se me ai se ngafo. Ave se me ai o we. O mea na mato i loai e pele ya Palota lo na aina. E pele ya Palota lo na to lua manan pana. Ele ngalo le nei teine lo na alofa fo ia te mato. Pe ona ta ua fo eni se moli mau. O ia na ta nu mai o mato matua. O mai o mato matua le balu wai. Na o tau nu mai nei le iwa lua o sau fo i o wha mautu wai. Pe ta ele i leva sa mato mafutanga ma Palota. Ona na o walu. Mato na no fo male sunga fa whengainga. Ma Julia. O ina ma o whai e lolo aina. Ia ma o wan esi i loa. Ai o Palota ma se ngafu o ina sa anufu ai si o tina. E la ngona i lava leo o tia lo lote ona o sa tangata ia o ngā te tono mato ai. O ia sa tangata na ia whaia ni mea le lei te tono se mato ai. Ai le ngata fo i lea pei o na ta ua. A mana o Palota e whai se mea. E whai lava i lona le lei i ngata mai ai. Palota o te alofa tele mo o e se o uso pele. O a fo ini o wha le tonu lo taba. Wha mangalo mai e te au. Ai o te alofa tele mo oe. Ia manuia tele lau malanga o te alofa mo o e se o uso. Ele suafa o Yesu. Amen. Praise the Lord. Peo. Testing. Pabalo no fafa nenga ya moto fatua. Pe foi ya fatua malo lo. Ya mai se le tau fio o tatu malu le fiafi. Fatalofa ma fafero yatu. Ya ele leia ona moto pau se fia. O ai le tangata e man maloa. Ya leo mo so fau, fau. Ole tinale. Olo no so lai titi foi, ilu mai foi le sila titi. Le mata ka futa. Mai tai le fatua mo nei atu ala mo bau. Ole ala na lo tu lai. Ya mo so tuli, mo so tau au. Tinale o fai langi fo lama. A o fai tau I mo bau bon. Ile tele male ano noai. Male au ngao tangata le. Ono winga lai leo maliu Palota. Pea tātou mai tau, whare mafofau. Iana ngā ruenga, ma meo no whai. A tamata mai fo I lunga nei. Ia o loso I fua lea tina iana mea sa whai. A ieina I upo te fia. Whai sa mon mapu upo tina lea. O upo I e rua. O le tariti ngā. Male tari malo. O mua atu ale upula tari malo. So se taimi lava mātou te a whea I le maoto tinana. E le manofo. Tina na ngase, tamu whai a Palota e tu e whai se kuka mo mātou. Ai le mawhai fo na mātou sawa le warifua mai o mātou gai. E upo mai ase tanga pepa. O le ase meo I tono le pusa aisa. Mātou te o mai lava mātou. Upo tati ngā. Mawhatia I popo ngā. E mak. A sa ta wiki mo ti ngā. Sa fina finau. Ai peita, wale mo whai lava. Wale mo whai lava.
o lana tusi sa tusia i le aso lua sefulu o le masina e tolu tausaga e lua afe lua sefulu le lua lea la ua rose le pole nei lana tusi sa faitau lea e pe ono tou faafofoga ma tatou faalagolao lea sa moli mauai lona auaiga fia faitau ai na aiga fia faitau ai lona tuagane fia faitau ai ona uso fia faitau ai fola na ekalesia i mea lelei ma mea matagofie sa faia lelei tinā a o maua lona soifua i loa nei ia o se tinā alofa o tinā ogā e lē faagaloina lona alofa ia te i matou pe a matou mafuta i lona maota pe a faia matou mafutaga alota manuia lau malaga ae o le ausi loo pese pu'upu'u e tasi fai upu ia ona fatoafatu ai leia palota afai silifia lau pese ia auala ua manoa ia fatasi pea Iesu maoe kausia te oe na pele ia fatonu pea o mana ia fatasi pea Iesu Palota, papitai, a foi olhando o sussurro, a toma,
O longo fo le lang ya me alo le yo a mai ya nelu kamalo fo yo ka ko sera o mai no no yo te ni va ka ma na de io ka ko kai ko le ngono ma ko o le fu ke le un pu ai le yo a fa mo ai te le la ke do na yo no ma o no na ai o lo le to ma to uma yo la fai un test ah si lo fio test la lupe sola ma fai fuori il caffè ore a la fluia la moia sei da fola ai ai io quello fatto ma soporire ai mai Alleluia, il Praise the Lord. Ya, yele tuele tuka, jelo malama ifa sai mana, mana pai kana, mana dole ingat. Afe ina selawi na sepuluh, sa o barba di lotu. Lala no bo ol fauta, ole uso lea martama ya tu sabai. Ola uaya, na abatua o masuk coba, na iti sa ofa na coba. Ile fauta na ile afe ina selawi na sepuluh, ya te sema. O te watu la fa ai wingu ngal wenga ale blot mai ya sula sunga ya sula ya mafatua wa o te latu o Palota tu samai ya o sula ya maula ya mai si fo ina to sayai ya e faila la tala o se tangata esele alofa ya tia mai le taimi fato a o fa ola ina e mo ilava o te anu o te vai lava na o ran ko le falta na ele singalo o al mele wa ya o te le singalo ai fa fetai le tua e u ya le te le singalo alo o mal falta ai fa tai bo le falta tele ya Palota e o ilava na wa a bia le tua a ola na ngal wenga le sa fa ya mo a o marta mama fana fa pia ona matu ya fa o tanga le tua ia o sa mo le mapupu le ia fa Manuia le tua Wow. Praise the Lord. Liu tanga tanga utafana faya ya le la umai. Praise the Lord. Mana tule le fiafe le to fasilia se fam talanga ben. Amen. Tau ino fa pe atu muri atu le nga fa fita tele lava il pa ia ai ngana luo. Ya mai se mai ya se na fo mal fa no bel. Bui male ai ngali fa fita lo to manatu mai. Ya ma u mal manu fo no fo mai le lai tu ele ngata ile ta ma nga wenga. Sina nga wenga nei papa kura nei. Ia o mo mai lo ta no ta tu o le nei pule la man. Fa pelo se fa mtalanga. Le ua ina le mau o le ina yala le manongi ma le sasala o le tini masala sala. Le tu ve e ma le fa solo manongi lana tātou sui le pole nei ai lafo i le atu. Nong tātou fa pe i fo lea o i tātou lafo ni au auna lea o nga. Moli mau ola, moli mau mata ngō fi. Alani me te lea lala i nana, just evaluate yourself. Will those people say the same thing to me? Ah, wala au mai le atua i atiao. E fa pea ni moli mau o loos. Mai ai le amatanga i moli mau le tina ia le au pepese. Ia o mai, fe mai. E le ilo pole ana o le aita i sisi. Ia Palota. E a oi. Oi sisi o ita i ati oi.
It's about time to change, and it was never too late to change, to make that change. So i le taimile ni avea le aso o le tova fini e fai ma whaataitai vi ia le li o le porkalame olo ia nei ia ngono tu ina tu le sunga le whawhengainga ia malo na te whai wina le tātou mawhatanga e se tau le tātou tutu lai whaatasi le amba ma le whaalalo lava. Oh, okay. Sorry, whamanu lu atu whapea o le slide show le wa umu hatu ia e lea whaina. Sorry, whamanu lua tu lava, ina e utua whawhine mo uso. Ono lo iai le porkalame le slide show e tau ana mata ma mai moa ai le tātou ainga. Ina nea whia, a ready loa, whasau loa, whawhtai. That's my mom, that's my nana. Yes, sir. Long before the dawning, into the break of day, your wisdom finds me.
and leads me on, and never to escape. A strength that shall remain, it's never fading, it's here to stay. When my back's against the wall, you rise above them all, a hand to help me and ease the fall. From beginning to the end, and in the in-between, you're so consistent. For me, can't nothing be my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing be my mother's love. I find it so amazing, didn't fully see it then. You've been a blessing without an end. Yeah, I'm forever learning from the lessons great and small. Yeah, you taught me, and I'm holding on. And anytime I call, before a single word, you know exactly what's on my heart. From beginning to the end, and in the in-between, you stay consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. Can't nothing beat my mother's love. Oh no, can't nothing shake what she's made of. Hey, she's made like heavens from above. Can't nothing beat my mother's love. Nothing like a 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 mother's love. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling
the heavens high, ask that you remain inside. Be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Just understand we'll never let go. The legacy will live forevermore. Oh, we cry. Praise the Lord. Yeah. Na wa umatu le isi afawata. Ya se fa umwe na so boy si atu. Yereli.
Praise the Lord. Ia, o loa ua o oso manatu ina ua whaile slideshow. Ia e la tu se whaile so lua. Praise the Lord. Ia e li mala watu mara whaawaro, ia ava mara mi ngau ki tātou ainga, e mai se le au whio potu. Se tātou tū lai whātasi, no tu atu role le sunga le whawhengainga, Pastor Malo, na te whai uina le tātou mawhiti. Wafafetai, wamai e matai, watasi lava oe, watasi lava oe, ilo unei whamoe moe. Marurua tua pe mawhaia o na tātou wanala mai nana o na i te ai. Mamaile, tala se tasi o whawhenga, na e sau e te ami mei o whenga seus. Ia e roa le ia ngao tanga o rope rope. Ngao tanga o rope, au hoi au ina anua ko e le fifi. Ai a rosa, fōngi, ai wharongo kua, ai rosa, kousi, au e le fia iai roa, pidi malo, o inala mato te roa, wai le fia iai pidi, malo te vai, le ia masiso pidi. Whakaile, Kaitai o sawi, whaatai se o kofine tu loru, tu loru o uponi. Na o manatu ai whesa mo i mau whatu. Ai ui lea, waro whatu, whaau ngase leo whainga rwek, ngata leo whainga nasi. Ai, o manatu ale, na ua ta ua le ngol tene lea. Lona i mo le upu ale na tau whaanta atu e. Le fitale mai ata fono e taua le ngol tene le tonu le matu ai mantu ai o tala Yeremia ina ua falongo Yeremia ua fa matia ia yuta ma Jerusalem tangi le o tamaro le tupu fo mai tu mai au si o wanu se to fausia le ai ma se o wanu se to fau tu ma o tama au falongo le ngol tene le lo manatua le tunga mau o lo i langa le whanua le o lo i ai whanua tanu o le matua. O lo ta oto ai tua a matua o matua. Mena ngā ringa whai ngol kenge lea. Ina ua tu lou o maitanga ia le tina ia awio. Wa mai le tala le to ina o nunu asu le ua ingoa ai le tama leo nunu tau fono. Wa mai sole a wha nau le teine lea whai ngoa ia le upua. O le wina o le o le upu le o le upu. Langa o le la au le o le pua. E tau lugu o le whanua le e pe o le la au le e ola te lea. O le winga la le nana whai ngoa. Whai ngoa e le ngoa le te. So se te mea lau ke whaalonga e le ngoa le. Le upu o kire loa ia po o le anke mina whai mea i le ngoa paloka. Ia le tatu whaalongo ia ue ia atonga ia sa. Ia o le upu. Ia le ki o ua kua makama po o le ugo le. Le o se se o le pene maka pene. Ai la ususi se pesi e mate tau ma pa he se la na o tonu mai ni sina o te ne fo ya o lo na di tu se la mai fo ya o ni no lo kwai ni lo kwai yo le fo ga po e mai ya o le tina la auto falo o longo i mori mau le tene le tulo o lona matua o na uso o na tua ka na faola inga maloloku nge na wenga le tene amu ia la o e fai so mori mau ai ma mai se mori mau a o le upu le tua tapena you never know maybe tomorrow or maybe tonight unless you prepare yourself for the calling of our Lord Jesus Christ. Family yele atua. Abala watu sia u krentora. Sawa usuma kesi. Telo. Le waru Palota. Ile mea na fai ai o ile atua. Amen. O koe fo i ai tangata i para para. Aina o fa au tu sa u mori mau e whapea.
e tū manu ai le tū longo. E tū le manu ai le tū longo. Ore, wanga ngana le al sambo aoina alu se fono manu le lu. Ore tangata le alu e kala ili fono. O ia ngā le la alu e manu alu e tala ili fono. Ai ina ua umona whaia e tua le tangata. Ona mana vale le tua le mana ora. Ona vea leo le tangata ora. Tangata ora. Whawai no leo le. O le tala le tua. Ola au uma le whātua kure ora. Tasi ale la au te lua aia. Ia ngole teime te lua aia. Ona o tile. Lea la ua tātou moli maui. Lea la ua o ti tangata. Lea o le ato e fo ia o ia le pan. Ai whamai tala paulo. Ila le tusi aro. A o ti tātou ia ata. A ua to e whaola hina i tātou. Ona e ke riso Yesu. Talia Yesu. E a lea maumari i mau whao. Sa whaai manuia. Mani ora e whaata. Au su pese. Whaule atua i o mareo. Whaule atua i o whao. Manuia le malanga si o tofi. God bless. Elea ua se aro. Você abriu, ele é o Ceciliva, você mata o ole pala pala, vai fazer ainda, I love to.
e whaamamau e whaamamau. Lea ua mai ale i ele whaamoe moe o lau whanau. Whaftai ono loa ngāga pa ia na e whau ia te hane. O ngā tau la mona i te whatia, ma le si ese o lau. Uma o mātou whaia ni e ko, ia fo i atu le ni inga i nā o whina. Ai tū mau o mātou o lau. Ia fiafi o la mātou sauni mātou puta api. Se aso ata e au, se malama ata e au. Ia mātou au ia i toe, e au whaamamai o si o mātou tua whina. Neri e te tai atu no mātou soifua ma so mātou o. Whakau uina mea uma. Ta ia kia lo sua whawhamu. Ia mai oi ai mātou uma le nei. Ona o Yesu. Amen. God bless. Amen. And back to what the show always says Manuia. Sa tatu moli mawina ma tatu whaamolongo iai. Ono natu mauru malava i tele se mi ino le tua. Ia leu whaimu tatu sa minga. Ma le tu telefoni asa whaatalanga. Ana nei teine moli atu whaate tele sunga i whaafea ngam whatua. Sunga ben sa te ia tatu sa minga whaafea telegraph. Tai mole ngā ruenga sa whea mai ai o le nei pō. Whaamole fo ia li. Ia maanga le fo ia whatua whaafetai. Ono tatu maafutanga. Le mango tatu maafutanga whaafetai. Manolo sai. Manolo bale. I sa minga whaisi umi ai whaafetai. Wa i manuia tatu sa minga le pō. Ia o toi sa minga o tatu tinai. Whai alawa i nei. I le asolua lea. I le mtai au whaamole. Le asolua lea la. Toi whaia mai nei tatu sa minga muli. Ia ona moli atu lea. O lona tino i lona nofua mau. Le tenu tatu sauninga lea ona leva ma ia te faisi umi o le tasi lea whapeta o tatu i o. Ia lela tu mai tatu sauninga i le afar se fulu le tae au le solua. Afar se fulu tatu whiloa i nei. Ia mo toi sauninga o tatu tina o le wafana o mia. Ia nei wholanga nai e fia whanwatu o tatu ainga. Ai whafte tele le su mai whafte o liu mai. Whamania tele le tua mo tatu ainga. Ia la tu natu te mai a sa vea mas wholanga mo tātou. E manuia nei pō, whaftai no suafa Yesu. Amen. Ia. E kongo vera whala a. E kongo kui no koe pia whaanu longu wa se kala ai ia. Ia, magatu ngei pula. Lea ua, mai au fusi ia la palapa o malo. Ma o ka kia po ilai. Ora e ia nga kia i le maro le pua. Ngana lea i le uku whawinga sa whapeo mo ko whakonga mo kato whanlogo ia sa whapeo mo konga inga pe e le sunga i le whatua, le sunga i Arosalina, nafu, ala i maro. Malanga mau e lawan tato pai lau. Mai le pone i Australia, ma tai le rofo le tua, mai ona ia tai le mai ia whatua tātou te makuta le nipo. Ia, le ngate lupu le tua, ia e whapea fo. Deska senga whareanganga sa whapea le saunia, e alo ma whanau io a io ngalua, le ngata pūlea, bori mau ese marimane leia marimata ko pie, sa whapea no tu whakopa no whakopa whanulongo ia i leia fiafi. Ia, ona iai leo seremona ni lea fiafa. E, lese aso palo noa le aso nei. Wala foi ona umi tako maftanga. Ono le aso pia o le afioga ia pale na otu. Ia po le afioga fo ia na nuu. Lea pia wai, ua e ia ao tako ring paola. Ia ma ole leia fiafi o te ioi mo te tonu. E, pe ia ona ufaya. E le, nga via umi ole. Pamtalaga i le pō, ai o le ana o le tūlai, a leo o leo whai no konga ta uolibori, o le sunga i whakengainga i a tūsea, pa pēr le mamanu whaktanga tina i papura, ma tū te wala au tuai ma tāwano i lau sunga te ta, lau sunga ben, a ta la mea ma tatua, le ngata i tūlea, suri sunga i whakengainga i pia o tātou mahuka i le pō, o e o la tūtainga lefo, au o tō waisam sauina pa ia o le tua, pa mo poli
ai se pa ia ai nga lua ai se foi o pa ia sa mo ai o poto vai ni ia ia o la va ni tu o le dei fa mo mole la lo ka pa ai o uma o sa ia e va tanga nga ka ia se pa ma stino ka ta wa amu ka to ai ta wa o no le nei vai tau vai no o pia ko ia i pa mai to no nei no ia tau ko la o ka to usta ia pe ia fa to ni uva tono le maloro ta tu loko maua vai ko ia la si swinga la tiki e le swinga kene umo na por ala me uma e le bastara kia ia umo na le uma ia to ta bastara ia le ko ia la ole ole la ta gata ia ba puta ia ta to ma puta la ko ne te ia ole nai ai ko umo na sa ia ho bo sulla fatta mai na mo to fattua ia pes ai mai so pa ia mo mamaru ai na lua ia ale lau kelo ka to bastara ia ma los ia la ko sa ia le pa ia i fako big game of the bastara ia na ko ia oete ta va pa i fako ia te liwa pale fai ni ko te bastara mo tinale ai la ia spa kalanga le ia fia ana le mai le tua swa ko Yesua ese si tu la ia vidi mai au no ver kas ale ole ia ke va tai ta venga ia ia o falai po o telefono ile telefoni dua pastai kali o boy lore pa mama sa vea wa ko saur ko yo ko te laika ko yo ka ko ena ko ye lor pa ko pa ina pa ko para ina ko yo ai malua yo la lor so nga ko ka la e kamaro ko sila wa te po ya wa ra mo ka ko ma ka ya pa ya te ba na ma Isla, Isla,
te loa malangona maia fai mai o le lani e matanofi o loko pepe se mai angelu o le tonga la au i le lani o lo o faatali mai se malie momoli ai o lotina Malaga atu o ia tu uana o mato te whanau o inga tau safia e whaanga longa ta whai ia i langi mai se pese malie ai se ma pepe se fatasi mai lalo nei Tina o misia lava o ele nei o lani Ia au kuka manonga ma au maspopo half moon pai Masi kongi ka iami Ila ungangu pangu pangu I se tama po se tene ofisa Pe ata o ia pia Tina Pa ai ifo se o tamale na ua malanga atufo E tenua o I le tungala au manongi le langi E faatali mai ai lo utaini Fai mai o le lani E matangofi O loko pepe se mai angelu O le tonga la au I le lani o lo o faatali mai se malie momoli ai o lotina se malie momoli ai o lotina Would you please take my mama there Nearer, my God, to thee, nearer to thee, e'en though it be a cross that raiseth me, still all my song shall be nearer, my God, to thee.
Nearer, my God, to thee, nearer to or if on joyful wing, cleaving the sky, sun, moon, and stars forgot, upward I fly. Still my song shall be